In this update, Customs has revealed its 3 new underwater drones funded by the last government are designed to intercept illicit materials stowed under ships. The Customs Minister introduced the new remotely operated vehicles, or ROVs, today, commissioned after a trial by Australia's border forces. Casey Costello also made a pre-budget announcement of next week's fiscal plan, committing $70 million for more training and overseas postings. She says the drones are much needed kit. The criminals that we are focusing on here are very organised, very well resourced. Wellington's mayor is intending to talk with the Finance Minister on the heels of government announcements of plans to slim down the public service for a second time this term. The government plans to cull nearly 9,000 staff by mid-2029. Andrew Little's announced on social media they'll be meeting, saying he's determined to get the city through this. I know it's been a really tough week for many in the city, particularly those in the public service, because of the job loss announcements. I know it's not just those in ministries and departments, it's also businesses and homes and families that also get affected by these things. New legislation could escalate the potential for harm against gender diverse people. National and Active supported New Zealand First bill seeking to define the terms woman and man through its first reading on Wednesday. Human Rights Commission Rainbow spokesperson Prudence Walker says transgender, non-binary and intersex people already face a higher risk of discrimination. Things like this contribute not only to the legal infrastructure of the country, but also to societal thinking and beliefs. An era of late-night TV has ended, with Stephen Colbert signing off the final ever episode of The Late Show. It began with host David Letterman in New York's famous Ed Sullivan Theatre before Colbert took over in 2015. The show ended with Paul McCartney performing Hello, Goodbye with Colbert, a nod to the Beatles' most memorable performance in that same theatre in 1964. That's news. In sport, new International Olympic Committee President Kirsty Coventry says the changes to the rules around transgender competitors are in the best interests of athletes. For the 2028 Los Angeles Games, athletes will undergo gene testing and can only compete as their biological gender. Coventry says the changes are setting the example for the consistency the IOC wants for the future of the Olympics. Everyone now knows where we're going and that the IOC has taken the leadership role. I asked the group 2 things. Make sure that this policy is fair for athletes on the field to play and safe. And I believe that that's what we have. Portugal football great Cristiano Ronaldo has won his first Saudi Arabia Pro League title with Al Nassr. That is sport. Radio Samoa. Taslima Ivatovu.
Ya faafelo ima faatalo fatu le tatu por kalame le paia lansi le tatu tenu le nei fu vanga le fiafi ia le lofa malanga le le tu am fai fo na te ina mai lo to se fu mo ia le ngata fo lo se mata wola fa wa wino fe am ngalwenga pe ona yeli tawa luga o fe am ngalwenga le tatu tenu le nei va yaso ia le tatu ile aso farele le nei luas fu mo le luo me luo no le tatu fo longa mo le tatu savalinga ia evi ia le lofa malanga le o le tua la na pule fa soa ia te utou ia le ngata fo ile le au fengalwenga nei ia o lo auto va mai awale teutuina le tatu tinu mai la vale songa fua se ia pa iona sa tulanga na o ai le teutua le radio sa mo se fulima iva tolu amo ia yelo manatu sa solonga le le fe au manga luengo le yaso toi male neva yaso mo fo isina vanoa ia e te malolo le ai lo mota mo lo lao ma e relax ma e we wax ia wow fe au pe una masani le ngata ilea mau fo isi teimbi e whapena o na malolo ai manai whanau ia mai awa onga sa whianga i fo i lea songa fua se ia pa ia lo na so whareile ilea so ia mai se fo i o ila tau sa whapena o na ngafa ma le tapena ino whanau ia e le whaingo fie fo i le ngaruenga e le whaingo fie le maborina o te pena ino whanau ia o onga i le aso ma le aso ai whaawatai mātua ia ono le manatua lofa ina whanau o le tātou le nā lumba na i manuia ia wala wa foi le soifuanga pe o le tātou iai le lawa tawarunga i whea amngan wengo le nei aso ai e iai lava i lātou e ngā lulue pe o na iai mātou i sifi po i lātou sa amate le wauri ia manatua le te mause teimi o na manava lo ngā luenga masalo pe tāle se fulu manava ia ai o le fale le ono atai au i o fainga ngau fainga ngau ngā luenga le nei temi o ngā lewa malulu ia e foi niso la tu fia ngai ma por kalame fa nga solo fa ngol nei va yaso ia uli masao tu fuanga mai se por kalame fa nga solo nai ainga e kale sia fa la putonga ia pe onalo tu ita tu mol fa ngol nei va yaso ile lofa malanga leyo le tua a fa pela nete mafuta mai dungo o le TV tonu lo mota lo lawa ia i lau telefoni po te tonu lau ta vale wale wato e au natu le tatu tasilima i vatoru amo i lau la au whaalongolongo pi ona ia ili tatu ngā ruenga toi whaade leia ia le wato e fo i ili tatu o uranga i le mea masani i tatu i lungo lau tasilima i vatoru amo i lau li tiopo lau la au whaalongolongo ia po le tasi o ono tesi ma le tasi ia o le vaenga le nā e te mwhaiona e whaafonga me whaalongolongo mai ai i le tatu o tenu o Samoa. Ai au tele i sawale vai le tu tasta to pese whaatalo fatu na ia tatu woma nei paanga lewa mafuta mele nei ia fiafi sina leo ma lolo soi fui lungo le tatu YouTube channel whaatele whaatasi mai ia le ngata fo ilea Selina Siosi ma lolo soi fui manuia Selina alo fatu whaamamua sa manuia wha amunguenga ia ole nei fui vai aso paanga masani le tatu por kalame Amelia Mikaele soi fui manuia Amelia ma lolo ngā lulue ia i wha amunguenga pe one ele nei ia aso whareile ma le nei vai aso atoa polonga leu pena unasa so ifua manuia polonga le mafuta mai le nei fiafi leu pena unasa lima tasiono le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel talo fatu fatu simai fanfawina tanielu tanto paanga masani ile nei fiafi malo fanfawina ngalue i fe am ngalue ngape ona fianga yei o leuso ia ile nei vai yaso atoa ia nga taforefa taro fatu pasi Nicolau malo le ngalue fatu simai lungo le tanto YouTube channel ia male tu radio Samos Frima Iva tolu amo luas fuman famirute wa te aili tula eolo
mai nei ona whaatau wantu topa pa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I ona lafo se leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga Fiti, mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I ona e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo ai sau tapa a le Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiti, mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. I feel our sofa. Omega ka. Bianga lowing oa. Omega ka. Sabaleta umofie. Omega ka. Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tuir fulu. A whai ngono 5 tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E mawhai o na whai e fualo tuir fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to whaingo fie. Mo whawhesili manisi whamtalanga. Really maile vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utuir fulu. Lewa afa tonu le tulai ono ma le tautua le Radio Samoa sfulima iwa tolu amom tanto musika wala mfodi mana vangaluenga mai ale tanto peselea tanto wasia lingo le tanto wala tanto reporti pe masani foi ia le tanto traffic report le nei vangala fiafi fatalo fatu le tanto por kalamba le nei fiafi pasi Nicolao se uso ia dan alo fatu so o malita famuli alo fatu so fa si mai yo kamano lo uma ao ia taito lo makua fa ngongoa ala ukamba pe o le parakaisho io ma quale ia se fuori nga fa ngongo ten mele alo fa kute hotel fantasy mali nei ia fiafi tira sa ene alo fa tumo o luma mama fa taito fantasy mai ile tanto proclame.
Se mal tanto proclame se tanto reporti mai lungo le tanto traffic ia pe o masani le tanto tutua le nei fuanga la fiafi al radio Samos Lima Eva tolu amo ia wala fo ile mana va yo fe am ngalwengal pa ia mal telo le tanto telu pe o nei le fa I ungol nei va yaso me so le tabulunga o fe am ngalwenga pe ona masani ia tanto amata mai tanto motorways le anga i city ia ma fa anga me ya tatou nei le ngata fo I leo le fai tu le wespe o nei le tanto proclame mai ta watu faisi poloko lungo le tatou motorways le nei fiafi pe fa pe na ete malanga tu safen sa motorways pe o nei ia le fetaula inga le na awala ia ile fa ai tu le na wa e anga ia tu yai mana tua fai le mulu sa le te mili nei langa na uto mana va fatasi ia ma sivanga na yo lumo na yo tafa ia fa pena fo sivanga na yo tua taimi ma san yo le pisio tatu wala ia to le taima lava la on sa ilungo le wala I so se taimi mai ta watu fo ile anga ia tulungo le tatu wala la papa in offshore le ngata fo le ia o vanga pi o na masa ni Parkland Road le te vai tu na fo poloka mai le vanga na le anga ia tu ina le ngata fo le Beach Heaven le anga ia tu in offshore o fa si poloka le titi ia o fe malanga inga le tanto tunu le nei vanga le fiafi off rami lo wanga I mai le city fa penale alfa tu na I Mount Wellington tasi le na vaenga ia o fa pena ona poloka le nei vanga le fiafi ia pa fa peta nga ia tu Mount Wellington Silver Park le ngata fo le Pin Rose ma GI fa I tu le na le fa lo mai le vanga le fa si poloka le nei vanga le fiafi le ngata fo le lo wanga ia tu fa I tu na le weso le off ram night alpha tu na I Lincoln Road fe lo le nga ia tu nga na chance tu south le va ia tu fa si poloka le nei vanga le fiafi se bali tato reporti nga ibali maleva lele sau ya matu manrewa fa si poloka vanga le na fe taula inga o wala manukau le ngata fo leo manrewa nga ia ku itaka nini le fa ilo mai emo mai tato mori poloka vanga le na ia pe fa pena te malanga tu itaka nini ia fa pena fo Papakura laisi tu o matu nei manukau nga ia tu nai o tahu le ngata fo leo o Tara ia fa si poloka vanga le na nga mai Pampatoi ia matulanga pe ona ile tanto fainga malanga le nevanga le fiafi off ramle I o ne hanga ia ma le fai tu le na o Blockhouse Bay fa nga solo tuai I te irirangi le fai lo mai tasi le na vaenga o fa penano poloka le nevanga le fiafi ia ma nga ia tuai lunga I nai New Lille ngata fo le Carlston ma Glen Eden ia vanga le na le fai lo mai o le fai si poloka o le nei fo ia fiafi tulanga la na tanto reporti lungo le tanto awala ia ma le tautua le radio Samos Lima Eva tolu amo pe fa pena te fa fonga bai le nei vanga le fiafi mana o mia lava foi le fai le mu o lo sa le ngata foi le mata lia lungo le awala ia wa ia fa lava te tupu le ngata foi le ia I fa le tonu foi tatou au mai afa am ngalwenga o le nei foi vai aso fai le mu lo sa ba ai le sa fa tapula ina le se tatou fa lava tupu mai na o nai ngaluenga o wana lo fa nga solo inisio vanga le tanto tenu manisio lungo mangala fai le mu lo sa le nei vanga le fiafi ia le ngata fo lo tanto moli va ia tanto moli ia o lau telefoni awangi e apa I lau telefoni I kango pea o e ave lau ka vale a video kwal vanga nale awaki ango I lau telefoni se e o le lo fale ia matulanga o lau V8 o lau V8 ale yo au kafa se kiringa le anga I mea ia vai ni te o mau e anko ia on mau fo leo se sala o le nei fo vanga le fiafi reporti na mo tato mai lunga wala ia mai le tanto traffic reporting le nei fo vanga le fiafi fai le mu lo sa fai le mu ia lo sa fa talo fa tu show so ya Ricky Maravanga le mafuta mai le nei fo vanga le fiafi fa fo gala utala fia fai o itane ua fai le ua alofa ai lo uloto malie ai lo fina galo ola ufili ga ua fai ia e alofa talia mai tato te manuia ai atali iba ai pele
ai fo ile ai lau mei mali oe toina ole teine sau mai saina e failana faleta avale e saulo a faileta to fale amano nofo e fai se fale oloa se papovi male pamoa se maumagatalo ma fai malaulua malulu iafi iafi manaya telele tonuna o te mana o le sainana masalo e lele maalofa aiva ai sue atu a sola toina aua e te popole saunila ia e lamu laulole fai mai e saufa atau sauta avale ave ai o ele fale mai pea e tale ole manuia lea ua o mai le saina lea ua mapui ai le teine alo fai au ua nau ai lo ufatu ataliwa o fi ai fatele ua o talia lau teine Nai whawhiwhianga mo tātou mo le manawanga luenga le nei whewanga le fiafi whaatalo whaatu le tātou porkalame ia vauliko yese tu solo malo le soi fuomaruia whawhatel whaatasi male nei e fiafi Niko la ulu soi fuomaruia Niko ia mai lungo le tātou YouTube channel whawhatel whaatasi mai ele nei whewanga ole a fiafi male tātou tautua ina ua to se full male valu minute le tona tālo leo le itula ia fitu tali tula fitu on le te whaasalawino tātou tala mai Samoa. Show.
inauta I moto o tualo uo pisa Esu e mai so ufa amalu mai nela So ia e te alufa ala Nata lupe lupe awe Tangi tangi awe Olo olo tolea Tauina fa apea Tauina fa apele pele Minoi minoi
Ia polo, ela fina ele poncha. Ai fica mai fa amor polo. Toa ai fai, rola fi mai tua. Onde mo alo oi, o saporo alo faua. Si whakamatanga whiele nā se usai tan manisi ngā whatunga mō tātou. Ele nei whaiwanga le whiawhi, ina ua te ono minuto na tāna o le tū la fitu, tān fitu. Ia, ono o te se tu le mamuli atu mo o ia tātou tala mai sā mo pia whapena misi mai atu o le tāo le valu le tāo na leila. Ia, mo se furu ma le lua le woli. Te mun mo e pia tāli tū la fitu. Whātalo whātu malaya tolu... malaya tolu whaataro whatu malole soi fumanuia whaatele whaatasi mai le neia whiawhi mali tātou por kalame tiresa ene ia le unua ia lilu isa fui mono aiu malole soi fumanuia ia mai lanta uma peon mau mali tātou por kalame le nei fui vanga la whiawhi 5 minute tāle fitu tātou le nau i tuol mkuko le hase ngā se sengo le whiawhi Sau ia e show i le siva gogo o le mau i lava lena o le au talavou Ai mai lava lato e mana o ile show Saulo ala ia le matu ai so Siva siva ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inga Ia o tanno no mea uale ole lea Au ele au laiti, so mai ai le tuisi Milo loutino masi ova e pei e si Alui lalo e alui luga e alui lalo pei se matavili Feliu liu ai solo, pei se alu o le maligi Siva mai siva ile manaia Alo ia un fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tana no mea uale ole lea E se lo fomi, pe si vale uosi E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma o la o paga e fa a fesa gai fogi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa Ila usi va Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malawi toa Lau mata ata ua toa Siva mai siva ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata ina Ia o tango no mea uale ole lea Ia o tanga ono mea uale ole lea Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo ro tātu o tunu i le tauarunga o le ngā luenga usi mai alau whaafonga. I le tausanga lua o lua whāna whiriwhiri ai se tasi o tamai te i whaamasino o le tunu. Sanga lua i le whaamasinonga whaitu malo, whapea le whaamasinonga mau o lunga Samoa. E whaururu i aia o onga tau i to mai le tū la whono, i to tonu o le University o Waikato i New Zealand. O le masino fau i uni o le a whaatauto ai e vea ma se tasi o whaamasino,
o le whaamsinonga o tālo sanga apidi le malo ki li pati. O le whai unga le masina fōu e pe o na whai loa i se li poti. O le ataua o fia i lea whaamsinonga o tālo sanga i lea atunuu. E tango fia le sue ino nisi o whai unga lea whaamsinonga. Ma e to lua isi whaamsino. O le ase e whaatasiai ma le fionga i a tuala tolonga tā Professor Leilani Tuala Warren. Tolu tausanga le anga lue ai te mai te i whaamsino, i le whaamsinonga o tālo sanga le tunu o Kiripati. Ma o le tausanga e lua afe lua tolu, na whaamawai ai o ia matiute o se whaamsino, i le whaamsinonga Samoa, i na ua se e atu mlo na ainga e whaamautu i New Zealand. A o te pena le mtanga aluenga leo leo, whale pui pui ma le toi fuata ina i tiute, o aso le whaelunga ino le tuto tasi. Wa fea lana au aunanga masani, i se foa i taua mai leo leo le malo Australia, le Australian Federal Police, o le tiofe avea i mo fe so te inga. E tu sa le lua se la wafe ta la le tau antoa, o ia masini o le afa o ngai fe so ta iei malu o le malo, i teimi o le afa atino ai le ngā luenga. Ma o ni masini au ngā tele, e vave mawai wha amtalanga o se wha lewe lave, po o se fesoa soani o loo mana o mia vave ai, le au aunanga leo leo. O le sui komasina o le mtanga aluenga, le sunga li a tau o le sa samuelu afu masanga, na ia talia le foa i mai sui o le au aunanga leo leo le malo Australia. O le tasi leo malo, o se paanga totino o Samoa, o lo oanga le leipea ma fesoa soani, i le mtanga aluenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fua ta ina, i le itu i fesoa ta inga. O le whātu ino le sosa iete o taula sea Samoa i ni tausanga utua nai. Na fesoa soani tele lea i le atunu e se ili i ei fufo ngā se ngā se ese. Stasi o whale Samoa i tua maota o le malo i le fou. Sa wha mautu i ei ta maa matina o taula sea. Lea sa ili fufo i ei le to tele. Pe ta i ele o to i ei lea au aunanga. Ma ua to e fo i le wha mautu o taula sea i o lato lava nuu mawhio anga. Ma nga i atu i eile atu nu e sa ili fufo ai. O so sa iete a taula sea Samoa, na tāpunia ni tausanga utuana i peitai, o leo wa wha idoa le mtanga aluenga o ala manuia, pisi nisi maleipa, o lo lesi tala iso sa iete o kampani mwha la tonga tuma oti, wa toe fia wha au fiatu le lesi tala o lea so sa iete. Wa ave i neide wala au i le atu nu o le mtanga aluenga o leipa, ina i atu ina atu ni alatu talo sanga, e wha ilo ai mafua anga o le tatau, ma le tatau, o na toe le sitala le sosa iete. O le whamna tuino le tuto tasi le tausanga e lua o lua tolu, o se koni seti tele o le taleni o le musika, ma wha fia fia i matangata pepese lau ilo i Samoa, wha pele Pasifika na tumu i ai tūpulanga, ma le to tele o le tanu. O le whamna tuina ai o le tuto tasi o le nei tausanga, o wha moe toi whai ai fo i lea kone seti, o le a malanga mai ei nisi o tama whanau o le atunu o mai fafo, i la tau e tale nia le busika e wha fia ai. O le ua wha i loa i wha asara launga a mata, o le tasi leo por kalamere o nas fulfata usanga o le tuto tasi le masina fou, ma o le a whaia lea i ruma maota o le malo, i le ele fou ma e le ai seto tongi e mai moe nai. O wha i loa i ia wha asara launga, o le kone seti, ma ata o nisi o tamali i lau i loa le atunu i le musika, e pe o le fionga i a whana na Jerome Cray, o wha mautu nei a Amerika malona ainga. O wha i loa i fo i le whaiai manisi o wha fia fianga au siva lau i loa, e pe o tama i tai o le ano fale. E tolu aso lea konseti, o wha moe moe whaia le pō i le mama o to le malo, mai a mate le aso kufua le aso mumua iuni, ma le wha moe moe tauanunga, i le aso lulu, le aso tolu o le masina fau. O tau mo whainga i toi a uri wha mawhona whona, le loto i whale o le pūlenga le kapi Samoa i le vāo sui o le komiti wha foe o iei nei, wha pēr sui na iai ai ua wha se e tuanganu. Sa a wai le pāle mia ma le sui pāle mia, ma nisi o minstara kāpeneta e au fi ai, ma le minstara mtanga luenga o ta longa. O whaasara launga tu sa o le vaenga whaasara lau o le talamua, sa mori mawina ai le si o fina ngalo nisi o sui o le komiti wha foe, e au fi ele te fono, le tō whāna mula uru sami leota,
ma se tasi o tamali i sa avea masui o le komiti whaafoe, a ena wha mawai ni vai aso talumai nei. O le tō whānā mula ulu Sami Leota ma se sui o le komiti whaafoe, le fionga ia whale o mawaenga titi mai a tafua, na fe lafua i fina ngalo i se whetū whainga, ma le fionga ia matawheo George Latu o se tamali o lo i tutonu, o le itu tino lo o te penaina se isi iuni le kapi fau. O mata upule lo toi whale o le tālonga, na nga iai lea whetū whainga o mori mawina le pālemia, ma sui o le kāpeneta. Pe fo nga sa ngore fionga le pālemia, lea fionga i minska. Lafo mai a kako kake sol pule. E wetara ngoa mai sponsors. Oi le commercial director. Oi. E kere fongo. Na mera ka ko mai ngoro kakia ka ko mo. E kere ro ki fongo. Sa I fongo report. Nela ka le pua malafu. Ka kia ka ko swala pule langa ka ko sia me ia langa mlo. Ngau le sa ngala fa me kere fongo. Le saunga saunga. Sama lulu kwalo fionga le parmia. O el commercial director. Ia, alal me sponsor. Lal me wale au mai ele faila ngalwe. Ia. Ai umale ele faila ngalwe. Ele ku mai faila ngalwe. Alo. Sama lulu ko parmia ma. Na olia na wak malu se makukal. Makukal kalamoa. Ia ngale ia ngablau kala. Le mafuanga ole le fauma. Ole ile. Ya ngore so ka ko sala pure ka ko fusi pa o malo. Ya ngara wo mo mas kingal pali. Ka kia me ka ko. Le maul pe on pali. Maru wa ka o fa fongol pali. Ma fuanga ka ko il mele fali kongule. Wa le fa le o ye ma fuanga. Ka fa normal. Malo le ye mo so ka fa la ko yo. Era ka ko ola la fia o le il ka pe. Ka kaua fa le ka pe ia la ko lona fuanga o ka ko fa le como fa pe na mi ka imela mo sa mo fa fe ia kam fa fe ia pare ma vai nga ma ya pare ma vai nga fa ka ko foi io e lo fa ko le sto ko che vo fo le ko la ka ma dia mo sai mai che vo ma ko la ko kala mo ai o di sin ne va mo le ka se fa pe la kala ni o me ia ko mai ka ko la ka pi fa mole aua ko ke avea ile fionga le li pale mia mi mese aua ko ke ol pale mia le o sa le ol pale mia o ile de mese pale te fa fonga mai la fionga fa fonga mai le ko fa lo le ko me ho ai le fa fonga mai foi ese le fa longo ngai la usangwa o ile de mese ai se fa kali o le ngai ko le por de umilea le ngai ele por ale ke ku inga la kapile lo su ka usanga o le o le ku rosfu o ai ku ai sai no como le pot causanga nes ko ai sei a fanga como o se nga o se ko pese me fanga o le sei eu não sei é que mal malama o sai mai é que mal malama ka ko la ai na como que o se o le sei está ka feo ko na mula ulu ma falo ma venga ele o folinga ia o le so e nga kue ka unga baba ia ku e ka ko malo ele o le nganga ko ile o manga ku e kalor ka ko kalmo nga ile so e la valo manga ku mawalunga se o le pai o ainga makapa au nga pai e foi falo podo ko finga nga amula usami ka kaunga lava la wongsa e lava sa ku wafu la usa ngonga la ufkalainga ma le pau suma a faila fainga le o ko nga finga ure ko ki finga o I ko ngale mangu wer ko au yo ko me fai o finangalo ia I se fetu fa inga o langona I le fono sui o komiti fa foil la ka pisa moa au mori mawina le tai o le malo manisi o min star ka peneta o failo mai se mori mau fa tu tuina na awa I le filo inga wa vatu le finangalo I la to o fu e fa tu se isi uni le kapi ina ia fa se ese ma le pulenga le talonga le kapi ma le komiti fa foe I la to o lo ia tofi fai pule le pale mene fa pea e sa avea ma fai pule
O le lato mau, e le te tau on toi ei ni tangata o a fia I porokiki, I le tonu o le pūlenga o le tā longa. O lo iei fo I se mana o watu ina atu le komiti wha foe le kapi Samoa. O te tau na toi teu le wha vai o le pūlenga o lea tā longa. Manuia le wha ingo le vai aso isi o tātu utino o. Pui pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tu I fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really maile vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utu I fulu. O le nau whaina whaafonga le tātou tenu le whaapoponga le tue whaasalawino tātou tala mai Samoa sau niema whonga natu. Ele tau whao tanga vai a tipi au tanga vai o le Suia Radio Samoa. O lo ngalue me tautua ma le tātou tenu awale tu whaatasio o tātou tala molo sila fia. O mea lo tutupu, mea le a tutupu, mea fia tutupu, ma mea kukupu pea. E lau whanua o le tātou tenu ose. Kilipi le nāpi o na oto mai le tātou tala mai Samoa. Nei vaenga le napi o na tamu whai ia le pūlenga o le tātou lakpi Samoa. Ina ia whaafo ia le whaafi tauli. O le ama pala papa. O le mea e tāua o le maua o se tasi. Ina ia toi whaafo i le lakapia le tātou tenu ule mea na sawai. O vewe singa le iei tātou le tau mawhai ina ia soana o pule. Ia maua se tasi o fina ngalo o le tātou yungi la kapia Samoa ina ia wha le leia tūlanga nei. O mea la ia o lea e tutupu mo tātou ina ia mautū le tātou yungi la kapi. Ai o le mea le tupu nei. A whaita alonga le tātou tunuwa we vesi kama la kapi, wa fusu lesi au la kapi, ma lesi au la kapi karua ingeia. Ia, ngō makamaka fo i lesi tālonga vai aso fo ina sei mawai atu nei. O whaalele ai fo i ele au mai moa ale tātou tunu o Samoa. I tālonga la whai Samoa. Ni wha matalanga i re te tau ona lafo i totonu malai. I le lau whali matamata alo. So o mai ai loa manavaenga leo le soa lau pule ina ia le leile tātou whaurulungo le tātou lakpi Samoa. Ia, o le aungani le tātou porkalame ina ia tātou tatalo pea mo le tātou yuni la kapia Samoa ina ia maua se tasi ina ia whapena ana toi whaafo ia le leio le tātou au le manu Samoa. Ia, pe o na saua mailunga alu ila lo. Ai mai se, o lea misi lau mata malau mai moa le teito fitu. Ile le au si ai o le tātou teito fitu le levo e te tau. Ia ona iai pei ona masani iai whaanga tamo le teito fitu le lakapi. Ia ma milo ai ma au te tele le lalolangi. Tau sanga le nei. O le ale i se au le tātou teito fitu. Pei a lenga au e sa ili. Pe maua se tūlanga fule le toe o e li tauvanga. Ia au silinga tali i se au la se tūlanga le tātou teito fitu. Le ngata fo i lea. O lo iai fo i nei whaafita uli o lo tutupu. I le tātou tais furulima le lima. Furulima le tātou manu Samoa. Masalo le paua au ia kau le leima le temi. Le leima le temi nei o le tātou toa Samoa. Ia ma le tātou manu Sina. Toa Samoa ma le tātou manu Sina. O le leitu langa o tātou au nei lua. Se i vanga nā e le tātou teito fitu ma le tātou furulima le lima. O lo mo mia le fisosuani. Ia mo le wha le leio le tātou teito fitu ma le teito furulima le lima. O le ala le vanga te tau ona fiximo mo, tau ona fiximo mo la vanga ia pito i lunga. Ona amata i lolea ona mingoi ia le tātou au le manu Samoa. I sona le lei ma se vanga e te tau ona toe au sia le tūlanga le lei o le tātou au. Ko kere ka makila ka pi le lei o le tātou atunu. So tele ta makila ta pi o le tātou atunu. Ai a whaingala o le whaingala lea.
ia o le aonga kasi aka ko mo le awakonga ngā lua leo fiti fai mea mai o Australia ma ta alo solo mai si au maururunga ia e kako ingu awa kua ma le awakonga ma kako fufusua kako pingi koe lalo ma le awatonga a talo sia ia se teime to solonga le lei le pulenga o le tātou uni la kapia Samoa ia kakele kio fo ina tamali o lo iai tele upu tele fa matalanga ia mo ilato ia umange ila ia ma se kako me o fai iai o lai lave ngā rulue ilato e fa pena ona tau mawhaia le yungi la kapia o le tātou tino mose le lei au kako ngā le pakia pakaka i o pauanga ia le ese kako ngā ruenga o whai aku ia ngā kako ka pai ia le lei ia matoi solonga le lei le yungi la kapia le tātou tino tala nā mo le tātou tino le nei fwoi aso Farelia ma le tawalunga le neva yaso se ia le tūn lai valu ole tai au le aso ngā fua o le vaso asau maua sesio na whapaponga o tātou tala mai Samoa se ma le tātou proklame sa vainga le tātou tala o le tau le ngata whalo le ngata i whalo le tātou tino ripotia ma le ofisa va i tau i o kilani wha ngā solo i ei fufuanga mo tātou i le so fa malu tulanga le tau mo tātou le so mai lava le tau pe ta iane sa langi le lei le tano le tau mo tātou le so palasi mai lona malu mo tātou le nei fiafis fulma le fanti kiri ia ma le se fulma le valu lona mafanfana pe ona iei tātou le aso a tau la iei foi nei aua le aso a tau fa ngā solo atu foi ina to fa tau pe tai ma tele lava foi na langi le lei le tulanga mo tātou le aso a tau tu malu na malu ila se fulma le fanti kiri pe ona iei aso sa ila to weanga ile sauninga lotu ma ila to we o ile fainga ruenga ma ila to we moe pea langi le leile tau mo tatu le sa palasi lo madulu ile se fulu ma leono ti ke ripe ona ye lus mo tasi lona ma fana langi leila tau mo tatu vanga na ile va vea po le taiao ole ye nei puo ala iti ole a fiele tano tau mo tatu ile fai ungo le neva yaso sauni sa fenga blanga mo le tatu tunu o Samoa palasi timunga mo Samoa telo taimi ia ai la titi la mafo isi le temi fa pena na langi le tano tau mo tanto tino o Samoa Luas Furmariva tikiri lona vevela Luas Furmarima lona maunalo pi one ki lo ala ka kawang fa ya make up e adua wala mo ia o la vevela ai le vevela kele kasi me o la fa ima parasir ki mo mo singa malu ia ka upo e la upo ko ele si kemi pa anga isamo tala na tau mo tanto Samoa ia o la vevela Luas Furmariva tikiri lona vevela fa tu nga ina Luas Furmariva lona maunalo pi one yai Fanga solo mai tātou le ngati whalo le tātou tinu awangi kua se whangoka I wholoangi se ava ia ava I kako whari e whaatau e sina wia awa se tau mawtanga mo tātou au kilani sfurfitu minute tas fulu tāo suar ngati whale mou malie I le toru minute tas fulu I le poa na nei Fanga solo mai ngati whale one hanga luas fumale tasi minute tali tu le tasi I le vaveau suar ngati whale mou malie tu le ono minute tali tasi I le awuli ana le la O matou nei manu kau he te whamawina valu minute te asforma lua I le poa na poa na sua ngati whale mau mali atu le 5 minute e le tu le tasi la woni ia male no whanga o whaase enga I longa koe whaase engi siwa ko kerenga leilo roa matafe whema male le motuai I le no whanga por pito nua muri vai pinchi le whairo mai se furu 5 minute te asforma lua na valuanga poa na nei ana poa na sua mani ngati whale to mau male atu le poa na nei I le 4 minute tali tu le tasi ia pe ona yele tātou ngati whale. Ka lena whainga whaiwa whailo mai o le so langi lei tau langi li lei, whanga solo atu le aso sa, songa fua mana solua o le aso asau beautiful panepo, le tūlanga o le tātou ka, le kele leia, so se ngofoanga ma so se ngakai whale, le whamesi vangara le kele leia, kele ia fingoka, ia ile ousta, ia ile paua, ia ile maso, ia ile lori, ia ile funga o le sea, o le limu, ma mea umanga alai mau asionga lave, faisi maruru, awa ke aruenge ke wela ku emale mo ele singa o sta mawai ya ai file mure le fare fika sa misa o sta po sa maso mai le fare if so sani tele mota to ole tulanga na ele ngati fala le tanto tunu markale na fainga faiva ya base va inga le tano le tamo tanto fa ingol neva ya so ripoti mai ele ofisa va ai tau yo kilani E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala.
O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao ili whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. E motu le ula, motu le whau, a o le tatau e alu ma le tangata i le tuunga mau. E whapea o upu e whaatusa ai le tau o le tatau. O le ula ma le whau o mea masani o na motusi a e whaimai le mau o Samoa. O le tangata e tāla na tatau e alu lava maia i le tuunga mau. E whaonga e tau mai ai, e iai mea e tū mau i le olanga. E pei lava o le tatau, a waele o se mea e matafi. E whamaunia lea i le tele o nisi e liu tō whanga. Ai olo o ola i pea le tatau i iwi aso. Awane i ngalo e motu le ula, motu le whau. A o le tatau e alu ma le songa i miti le tuunga mau. Manuia lau whasau. Hey, don't be that guy or that auntie. Ignoring a sore throat? This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. O le nau whawhanga le tātua tenu le tātua porkalame nā mai se uso ia a siawa a toni atu i pea pi o ne ele ni vanga le fiafi ma le mau wha samo moni tawulunga le newa yaso. Au lia lan songa fua ia ma le vaso a sau le atu i sisio na whapoponga le tātua porkalame le nā ia ma le tautua na sunga ia a siawa a toni atu i pea. Whantalo whatu ia moe fau le mafuta mai lunga le tātua YouTube channel. Whantalo whatu moe fau whaptail whantasi mai. Se silia tuinga mana talofa tina ngawang talofa ia o tau. Whaptail whatasi mai. Solomona Tyrone malote fumaria le mafuta mai lunga le tātua YouTube channel. Ia le ngata fo le whantalo whatu Amelia Mikaele. Whetaiai tupai fautua li i soi fumaria. Whantalo whatu whaptail whatasi mai le nia Fiafita Stiva. Malo le soi fumaria whantalo whatu fo ia malai tolu efu. Le maua maile ne ia fiafitira sa ene malvanga ia alo fatu whaapteili whatas maile tanto porkalame mese le tautua ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ina wa luas furumale 2 minute o te ali tu live fitu. Sia uneiwo uma ona fili loloto le io uma falu alu aina ni tua seisia wo oi la we pete fama onia oi sole mie fai se tono po fea talite sofia le lei ai lilo atoni ma sei oi lo we so se me apule oe o le fetu au sa usu e mamau au le lole ala ua punitia ya wa alo si o va au alo atu se se ile tele o fetu ese oe la ua oe pete fama onia oi sole he mie fai se tonu po fea talite sofia le lei ai lilo
atu oni masei oi lo aue so se me apule oe Sia unei o au maona fili fili ai lo loto ne io umao falu alu ai nana i tua sei sia uo oi la ua ue e te fama oni ea oi sole hemie fai se tonu po fea tali te sofia lele ai lilo atu oni masei oi lo ua ue so se me apule oe
Le ua afa tonu le tula fitu le temi masani mo tātou o le whamurianga le aso whanau le aso soifua i le aso lua sifurma le lua le neio melu o luono. Ia pe afa peo le solo o aso whanau na walau mele e tau le tātou leina na umtana tumo oe. Tolu fitu tasi lima iwa tolu fitu tasi lima iwa tolu. Ia pe o ne ili tātou porklame ia fiafi te tasi le afa tonu le fitu. Pai fo na whase e beidungo le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Ja, maar ze voor jullie tato e-mail jullie on air at Radio Samoa. Dat ook dan zitten mauer liai. Van die angelen zo van nou maar zo zo voor. Je laat van die angelen wat doen mij doen jullie tato e-mail jullie nee voor wangelen fiafi. Ole van die angelen maar ja ewalani soma. Alo faanga ma fa morianga mo le aso soi fu princess ya Wendy Tautalasi. Avei o matanofo fale la tai mafusi salu sa fotu la fai. Fa fetai le lo famleanga le leio le lii. Ua mafai o ele pele ona e aulia maile atoanga o lo fitu tausanga ile so. Fa fetai le na tausinga mala na puipuinga mo o ele pele. Ia tausi pea I a awa lofo le atua oe. Teine le lei fa longo mausita I matua. Maise o lo tina matua. O lo o tātou mafuta. To anga ilea onga malelotu ma ia e matau ile lii. Fa mo mua le lii yo wala uma. E te manui ai. Alo fa anga ma yo matua o tua ngane. Ia sale foi. Fa anu. Ma Joshua ia malouso ia amatanga. Rulani sili mai lo mama. Ia tau talatasi tevanga. Manuia telelo waso whanau mula waso soifua I leso. Talofa? Talofa? Talofa sau. Soifua manuia whani? Talofa whafkai lava mule awa noa. I se wakuanga ia lo whaanga ia mule a soifua. O Semi Roberts o Alesa whale a siu. Ia mawaipuna I le fuakona. Whai oi whalongolongo mai ia manguia le ongo suruongo kausanga lo soifua. Lo fale kua ia maua pengi se askele fa popo lo soifua ia umi ai perka ko mafkanga ma etlainga mal fanau ia mai se lo ainga atoa lava manguia kelele ona surona to sanga semi ia o lo fanga nga e avaku yo ainga malava inusila ia va pe fo ia Australia va pe fo Samoa e va pe foi la lo I Christchurch ma Wellington e silia ia lo fa anga o felfani ma le fa nau ma ko malava mo OSM I o lo fa anga nga mo lia ku felfani ma le fa nau o ne anga mo ke fa tai lava sau Tai fani manuia ne vanga fiafi fa soifuia. Yes, Soifua. Wishing our beautiful princess Tautalasi Avei of Manukau a very happy 7th birthday for today. All the glory to God for His love upon you the past 7 years of your life. May He always guide you, love you, and protect you wherever life takes you, our darling girl. Lots of love from your parents and your older siblings. More and more from your mama Tautalasi. Happy 7th birthday to Te Princess. Manuia tele loa so whanau I leo so. Te lona le pauna tatu whamarianga la so whanau se o koe siaki akur vaenga le po ini se tatu a so whanau pele ai. Ia le ailo ruinga paula na tanto whamurianga lewa taunu mai e tau le nei vanga le fiafi ia male tautua ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia pewa peo le solo waso whanau po lo waso soifua a ngai ke pisi ia manuia tele lo waso soifua manuia lo waso whanau a mese la tu Samoa mai avanoa male tanto imeli o le whamurianga le so whanau male so soifua I le so ia onos furu tausanga male fitu tausanga ia anga leile tua te whapopo ma fua inisia se tele mo o lua ia walawa ia au onanga meise lolo tupua ala fine pio na ulia meile solo na fitu te usanga ia ole te talo ile tua ia fua ima whapopo inisia se tele mo o tau maile pulenga ma lau whingarenga Radio Samoa Fulima iwa tolu amo manuia tele o tau aso whanau maso soifua ile nei fui vanga o le afiafi Rau pena sai talofa
Manor se fu maruia Cecilia Tingamala. Maruia tele nei vanga ole afi. Aveile atua, aveilo na pinga, sauni, amene, let's go. Mama le alo, mawai ale olai wow. Ole talikon, mawai ale olai wow. Ole talikon leta mama le alo, mawai ale olai wow. Ea mota unu ile langi, ole a osa valiai, ile olai wow. Matenu fama lo fao, la fama le akule pale ole ola. Pale ole ola, ile ola e fa ba. Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Oh, do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Oh, ma. Tawatile la lolangi. No atu male fama oni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile lolangi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega matago fie faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle. He is a wonder. He is a miracle. Hey, he is a miracle working God. Hey, anganga wa awina mai. Hey, anganga wa awina mai. Talia ete ola ai. Le anganga wa awina mai. Le anganga mai. Hey, le anganga. Hey, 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 hey. I feel Yesu lelangi. Awina mai. Bailana polo ai. Awale tua. Jerusalema. Seira e maua. Na touoloa. Failana ngaluenga. Oia olea tua faiva vega. Oia olea tua faiva vega. E matago fie. E faiva vega. Oia olea tua faiva vega. He is a miracle working God. He is a miracle working God. He is a wonder. He is a miracle. He is a miracle working God. Yanganga wa awina mai. Yanganga wa awina mai. Talia ete olai. Yanganga wa awina mai. Yanganga paya. Yanganga wa awina mai. Uafio Yesu lelangi. Awina mai lana polo ai. Awale tua Yerusalema seia. Ema wale anganga paya. Na touoloa. Failana ngaluenga. Le wanga watolu mai. Fama nuyaga ua sasa amai. Wawawitila ile fana wale atua. Oe na lulue ile fatwa tu.
Nai whaafianga mō tātou le nei whuwanga le whiawhi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ina ua tō se furumana iwa minute le tuto na tālo leo le tūlai valu. Tālo valu o le teimi masani ia whapena whoi na whaafonga mai ele tātou tinu. Ele tautua nai tina wana wa whoi le tātou polokalame o le te talo mo oe pe o na masani ai. Whatalo whatu se uso ia Fonti Alopoto ma rosei fumanuia le mafuta mai lungo le tātou YouTube channel alo fatu whaatele whaatasi mai ia ile nei whuvanga na whiawhi male tātou pon klame se ato wane tātou whaasilasilanga o le taina le tulai walo tātou whaasilasilanga le utenu mai le neia whiawhi awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa whaatasi ai ma le lolo mingo le vau filifili e mawai whanupenga o Samoa e sisifo tutuila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa o ala ngā upo le matafa i oi ala matai. E le whainga o le whaalawalawe pe o le whapoiponga ma liu o le usio singo a inga whesila whainga o polo si i whaaloalo whaalanginga le kalesia ma le telo le ngangana whaalolonga fitus fulu tā lalo na tau na lo fisa lava le Radio Samoa i le tolu pā tolu ono Hopewell Avenue manukau e te mawai mo nisi whaamatalanga mala au le luo no lua tasilima i vatolu, luo no lua tasilima i vatolu pe tangai ane e le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai eisau oka o a tātou tusile nā pe amana o mia i le nei fo i a whiawhi. A whio anga apu ai savai, ano foia fale mua, fale wā ai ma fale seu, o ti a mawanulunga o na whaapea leo upu, se ua lilingo le whangatia ua pau le tua vao, ma fua malu, ua tangata loa loa le vau filifili ma le asa ngata ono o le mātou whaatu lau lea Samoa iaupa ia sau ngata o le ale o iaiso mātou leo tulau na lava ai whaasina tonu le nei whaasila silanga i sui uma o alo matama whanau na fiu anga pu ai savai o lo alala ma pāpā au i au kilani nei ma so o se tase fia tongi sana maa a wālava le wha moe o le toe fausia ina o le malu tāpua le whakasai tutonu o le tātou nuu. O le awhaia le whelua inga i le Otara Arts Centre a so tolus fulua mei lua ono i le tau le tasi se ia pa ia le lima i le awhiawhi e mana o mialo awai mai tātou suanau pule ma whaasoai lima se fulu tāna le restala mana tua mai sau la fonga awa le tau amateina o le nei wha moe i le awa ma le whaanoano tale whaamoe le au li atu le nāso tuupoina, tātou whelo ia i le alofa o le tātou matai. Whawhetai sei ni al whelo tusi, ma le lau le maftanga, o alo matama whanaua puapua, le tātou whaasilasilanga lena i le nei fuivanga o le awhiawhi. Ise tātou whaasilasilanga le nei ainga sa alalanga whale se e lai le whanga. O te whaasilasila atu i le awa ma le whaaloalo. I suafa matai umo le ainga sa alalanga whale se e lai le whanga. E fia maua se tātou whiloa inga. I le aso toa nai le whai ungo le vai aso nei. Aso luas furma le tolua me i le tāru se furma le lua i la wuli. Whaia le no whanga lua fituiva East Tamaki Raui Otara. Lua fituiva i East Tamaki Raui Otara. E mana o mia le tātou whelua i whaatasi e whaatau nu ufu whanga le tātou ainga. Sa tala noina ina ua uma tātou nofo sa whaia i le amatango le ne tausanga. Mo nisi whaamatalanga whaafso tai le telefoni. O lua fitu, o no tansiono, lua tolu lima o. O lua fitu, ono tansiono lua tolu lima o ma lo'u lava whaaloalo whaaftai alalanga whaamai eti sa o le ainga sa alalanga o lo'o sainia le tātou whaasilasilanga lena i le nei fuivanga le awhiawhi. Alo matama whanau sa le au mua i au kilani. E whaase sila atu i le mata whale uma o alo matama whanau a le nenu o sale au mua o no anana mapapa au iso se tanfo au kilani. O le awhaia le tātou whorotanga i le aso tōna i aso rusu maratonu a tai au lea
me i le tuatusi o Tahuhu Rugby Football Club numela valu awa street o Tahuhu ele tulas furma le lua i la wolu se ia pa ili tulai tolu awa fuanga o le whanea onga le tātou nu i Samoa e pei o na iai le tātou i unga fono sa iai le masino mati tali tonu le alofa whaaso le tua taita iatu iai lo o tau soifua maso matou ni yola i le aso ua ta uelunga whaamolmole mana tua mailau taita ia wale tātou whaamarastino i le na aso Modisi whamatalanga whafso tail whaila tusi le orua o whaatasi tolu tasi fitu tasi. O le tātou telefoni mo le tātou whaasilsilanga le nao le olua o whaatasi tolu tasi fitu tasi whaatai se nia le tata i whono ma le laulau alo matama whanau a sale au muai au kilani lo se nia le tātou whaasilsilanga le nao. Al Paula nana e tātou whaasilsilanga lau tanu mai e tau le nei fwoi vanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia, ma le tātou porkalame pe o nei iai. I le nei fwoi vanga le fiafi, ia, ma le tele o nei e tātou musika, le ngata fwoi leo nei e tātou porkalame whanga solo, ia pe o nei e tātou whaasilsilanga. Ia, le ngata fwoi leo niso vaenga pe o na whaafonga mai e le tātou tinu i le nei fwoi vanga o le fiafi. Ai ni si vanga te fia maramlama tiri ai. Ona e wala mai le tātou telefoni lua no lua tasilima i watolu, lua no lua tasilima i watolu. Ia, pe whaasu, tai mai fwoli tātou ofisa inisio vanga, ia mō lou fia sila fia. Whaatalo whatu ia le auta whaola missionary ma lorsi fumanuia le mafuta mai le tātou porkalame. Ia le ngata fwoi lea o ila te umalawa pe o na ili tātou tautua, ile nei fwoi vanga o le fiafis. Fulo miru te ona tā leo le valu. Yeah, I'm thinking about losing you, feeling the blues if the wind of the world ever carried you far.
far away. But I'm gripping the dream and believing the meaning of loving you deeper than words that I'm trying to say. Oh, 'cause you're more than a pearl, you're the whole of my world, and the girl that I'm keeping inside of my chest. And I swear when the moment is coming, I'm running to show you the love that I promised is always the best. Saona, nasio elobo mafao, lo fai toto isa ufa ato anatua oe o sinua utasilava elo umafao Folika oe la upenina mana tua pea osia umana mea te ono sati mafatali pea sauseraso etalilo alo falea Paga o esuga lo fai gata televa ai mai lo mafatia lene alofa laua fioga telefia inu se vai ona Folika oe la upenina mana tua pea osia umana mea te ono sai mafatali pea sauseraso etalilo alo falea My dear, my darling, usilefa fofonga. I say your tala noa io momoonga. Eletio atau tala solomona. E peo le oti o le malosi o le alofa. Ia avea vea laua fionga. Ma baila awanga ilo uneiola. Ua avea lava oe. Matumu tumu lo ufaha moe moe Le foma io le tamanu salu pepe La fo ia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To ese le tutusa ele tutusa Afai e to ese atu fai mai ele tutusa E sili la o na faa uma O
Mata upu e ole a masua Ai o te whaatali pea I se fua O te popole pea o mana tua Leina na sunga seisi au tupua Pei oe ole ula e se tua E tale tupa e whai o lona lua Awe I tae manu a mao Ile ngā luna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia I pe au ole sami Toe taiane I pe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa amoe moe ngā wale a wala E lele se a e lamale ti o tala E le fai so uloto Ai tulo fina ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fai loa Leo au se tupu po se li I mau oa E le o ita poia se tangata poto Po se aloa ni a Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma po I ona e loa Ti o taloto wa malie Toi fua teine o meleke Ole a po I si ali ini usila E mama ole fasalele Ua malia lau fa alo alo Ole a po I si ali ia o a o Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali tali pea I se aso Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali tali pea I se aso E ale na nai whawhiwhianga su whiwhloi mō tātou le nei whuvanga le whiawhina wa tasi le minute o na tāle o le tū lai valu. E ale whawa ai atu sulultino whaatasi mai 419 o le tātou por kalame. E a pei o na māsani ei le nei a whiawhiwanga su wharoi le te tasi e uina mālulu. E a ai lo wa aia lava le I ila mai o lātou sei o ka se māngai wangalunga whaila o sei a roke wea kuleka kia mai mako sei o a. E a le a whaina o leo wa tau nuu mai nei tina mo le tātou por kalame o le tatalo mo o e peo na masani ai. A o le I amatalia le tātou por kalame. I anana tue whamanatu ante o e leo tue fo I le tātou tasi lima I watolu a mo I le mea na masani ai. No winga anga ewu I wharingi lo lau le tio e maua mai le tātou por kalame mai se lava nei ta mama nei tina matua. Ia o le tātou leino le tolu fitu fitu tasi lima I watolu. E mawhai ona e wala au mai ai mo se swani ala lea I le tatalo le whamalolonga e api ona masani ai le nei vanga le fiafio le mele usimai al whaafonga s whapoponga le tātou por kalame o le tatalo mo oe. Papa
malu mua mua pea olo lelei lelei mea uma ia whaatalo whaatu. Aleluia. Le team pia whai o tau wā ai mai le TV. Pi ia le alofa o le atua mo ngā le le. Wa ese le whaalongo i le tau. Ai ese fo i le mānai o le whaalongo i le tau mai le langi. Le tau a le anganga pa ia. Lea e whaatasi mai e le ngata i le matangi. Ma mea olo o iai. Po le tau le mānai ia. A o lea e whaatasi mai. Ia. Whaatalofa atu matha ma le au tatalo umavi ia le atua i lo tau soifua. Whaatalo atu i tai. Le kalesia o lo tautua ina vi ia. Ia no nā lofa mano nanga lele. Ia e mai se i tūpā uma o lo tātou atu tūlou. Ai whaamālo atu. Whaamālo le soifua maua ma le langi mama. O sālo me micho moele nei? Haleluia. Talo whasamo o tarsanga se iuli puliti o atoa. Masa iwa. Tūloto le ang mispati. Ma se whaopoponga o le tātou porokalame. O le tatalo mo oi. Amen. Aleluia. Tātou whalata lata atu I luma o le atua le tatalo. Whaftaile atua I le whaafunga anga ma le sairinga malo. Alo watunu pele sa moa iso o se atunu o le lalolangi. O whaafufonga mai ai. Wa wale whaapito manu ia ata si la mātou sairinga malo. Ona o mana onga ese o mawhatianga fo ia o lava le oti. Le tuwai, wa whapea lava ona e alofa mai I le lalolangi wa e awina mai lo watali I pele te o tasi. Ina ia le whano se tasi, a ia maua umale o le whaavau. O le ola lava lea wai lo walo o Yesu Keriso. O lena whetalai o outou uma. O mawhatia matinga ina I a venga o au e maa lolo ai outou. O le mea lea. Wa e whetalai mai ai I o tangata I mea malava mātou te manana o ai. Tātou te talo ina ia tātou wha atua. Atu ona whaia lava lea mo I tātou o wā. Olo o sila mai lea tua I le lalolangi I le whanau o tangata. Po o ai se wapoto. Se wa sa ili atu ia te ia. Wa sa ili atu I le atua. Ia o e fia ai e te whawhanga. Amene, ioe, o e ngā lala e te whainu.
A mene lo mātou watua o a inga male pelepe e te toi whaia wha to singa. Aleluia. Mai e te toi whaia wha le leinga. Le atua ma wha wina ia mafutanga wa o le o ya ke riso. O le tangata whawia wa mawai mea tuwai wa wha wina mea oma. Mene ia o le au nanga le nei. Afi e te whaafowina. Le whaauingo e loa fine. Ia sa lo me moe mito. Aleluia. Mo lau upu whaauina. Ai mai se fo e o loa fine. Pasta tu loto misi pati. Ia ai mai se o loa tali i whasala lau. Ia sau si ufanua le tua mātou te mana tua lava ane malui ma le lata pua inga malu. Ai mai se fo i o whaafenga inga uma. Ia ai mai se fo i o whaafenga inga se o mātou e kalesia Emanuelu o whaafonga mai. Ia maso o se e kalesia lo mātou ta mapa ia e ole la mātou wala au. Whaafetai tele lava Yesu. Amene. Isaia 5:5 ona fai upe ona se whangata mai le fai upe sful ma le lua le au whaitawina. Ia o tau sa ili le li i manu o mawhai o na maua o ia. Ia o tau wala au ia te ia manu o lata mai o ia. Ia la fua i le wami o le anga lo na ala, ma le tangata anga sala. Ia la fua i i o na manatu, a ia fo i mai le li. O na alofa mai le o ia ia te ia. Fo i mai lo tātou atua. A wana te matua wha amanga loina. A wau manatu e le o tau manatu. O wala e le o tau wala. Wa whetalai mai ai le li. A wai pe o na sili o na mawalunga o le langi i le larolangi. Wa whape na o na sili o na mawalunga o wala i o tau wala. Ma o manatu e sili o tau manatu. A wai pei ona tō i fo le ua mariki ona mai le langi, ai le tō e fo i atu iai, ai pei tai e whaasusu ai le lau ele, e whaasusu mafua mai ai, matatongo mai ai, e tupu mai ai saito, i le lulu saito ma me ai, i le ua ai. E whapea fo i lau upu e alua tuai lo ngutu, e le fo i fua mai a te au, ai peitai, e whaia le mea o te loto iai, e manuia fo i le mea o te awina atu iai, a wātou te o atu ma le fia, e tala ina fo i o tau ma le manuia, o atu maunga ma maunga e leo te tele ma le alanga fia. Io o tau luma, e pati 5 la au uma o le vau, e tupu wa ele perosi e sui aile la au tuitui, e tupu wa ele arasi e sui aile ongo, e fai fo i mai ngoe vi i aile li, e fai fo i mawhai longa e wha vau, e le mawai atu lava. Amen. Tai tu roto oka se matango fi. Longa le atua i wha longo. Longo i tino matangi le lei a o tu wha fonga mai. Fai upo e valu ma le iwa o te fia. Te fia whaonga ina, isina wha maa losi tupu. A wā o manatu e le o tō manatu. O wala e le o tō wala. Wa wheta lai mai. Wa e pe ona sili ona mawalunga o le langi le lalolangi. Wa wha a pe ona sili ona mawalunga o wala, yo o tō wala. Ma o manatu e sili, yo o tō manatu. Amene. Po ua wha a fia ona tātou. Ona tātou, le upa pālangi leo, le stress, se wa stress fo. Tātou ui o, tātou whemingo iai, ma tātou tilo ai pe oi. Nga le upu ngā sanga o le oi. Wa oi, wa le tonu fo i lea mea, wa le taunu, wa le uma, wa le i taimi, o le whaingo fie ia. Ona tātou whapea, e le o ato atoa mea ia tātou te. Tātou te tau mawhai e whai o nongo minga, o le ua mena leo iai. A le fai mai, e le fa manatu mai e Isaia ia i tātou. O le atua na te vaaia pe o se whaafanua. Na te iloa uma, o ka se matau tia pe ona whai tau i tū noto. O le vaai ngā le atua e mawalunga. O lana taiminga. E pātonu lava o ana mea o laifina ngalo e whai. E whai. E o iai, e tau nuu. Maana fuafuanga uma lava. E a foi. E fai lea mai lunga o lunga o lona alofa. Ia, lunga, e pe ole avenga o le taavale, e ave alu anga i le mea e alu iai. E ave la fa pena, e fuafuanga le atua mo i tātou. Taimi ua fa ale tonu le soifuanga. Taimi ua iai fa ale tonu. Taimi ua tātou i loa. Tālo fai, ona e misi alofa lea. A o lea e ta umai ele a fionga le atua.
o le atua na te umia mea uma. Amen. Na te uumbi te olona a ao e le aise mea o whaale tonu. O le mea lale na o sa mātou whaamalo si atu li ni afi. Au le popole, let go. Whaalu ese, whaalu. Whaalu le popole. Ai ia tātou malo lo le lei. Ma tātou mapu. Ilona file mu le tala no mai ai tātou le ni afi. Amen. O la mātou whaamalo si le nai le ni afi. Au a mātou, o le a mātou walo atu. Ia mātou te talo i ni. Mātou te leiloa po o iai te whale tonu i laina. Ai nātou te sila fia. O lo o iai lava ta talo ua uma o na mātou tāpena ina. Au walo tō whafafonga mai. Ia sau, lele ua maua mai. Tā lopa o le ua maua tātou ia le atua. O sana, ia whatalo whātu. Whatalo whātu i le o ilunga o le tatou ala leo i le nei foi. Taimi o le pō, talo whā. Soifua manuia ma le langi soifua le ia o tō whaipali. Alome ma tarsanga e maise tūlotu. A filo ia tu fafa man malo Yesu Keriso ia o Paulo re le tifoni. Ua lo fo ia so tatu tele to feiro ai o so tainga. Ia e moli nga fa peitele upu fala I au di mainga. Ia e sau noa lava ma po ina mai o tau fonga. Amen. Malu pe ona fitalaile el feta ia o tau o tatu wala ele tu samalina ngalo. Amen. Ai ona o au na le tu tofi o la o tau ngaluenga. Ia o lo au tau sau noa nga fo ila e mātou te malolo ai mātou tangata. Ia le tua. Ia o mana o ngā masani lava a moli a o tau fionga tua. O tarsanga mo talo mo sia maua ainga mo sia mafanau ya ai mai se lava sia matu ekalesia pele le loto na te fo ina I pale tua ia mana tina ia o lo fata o tolia I mai le kino tua ya sulu me se fo isi tina matua ya pai mama ainga ya ai nga te fo ia so to fine o I fare mai o le no e na fo isi o kasi ia na tu maia na tu itar sanga fa mol e tu na tu fo le tina ma sia ma fa na ato ni ma nai maia grandchildren fa mol lava ro grandchildren Hallelujah vi ia le atua Paulo oi ia ma lord soifua ia la mama soifua Amen. Fai mai le tala tu spai o le lata mai o vai ate oi. Amen. Fai mai wa lata mai o vai yes. Wa loto momo wa ia faaola fo ye wa loto nuti momo ia o mana onga ese fo e amana ia lava ele atua. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. E se lelele o le atua. E ia ita imi ele amana ia aita ato tangata. Amen. A ole atua. E na te le whaelonga ina lava so se tasi e alu atu ia te ia. Amen. Ole mea lea tātou te whaatua tua ina ai. Ia lo tātou watua. O ia lava o lo tātou tamā. Ole tamā e alofa fua. Ma alofa muti vale ele pe ole alofa le fo mai te longa e avatu le tupe to tongi ai le tau. Ia one whaile o le tongfutinga. Hallelujah. A ole alofa ole atua. Na to tongi e Yesu Keriso le tau. Amen. Hallelujah. Praise God. Ole mea lea atali ie, ta watali I atu oe. Sana. E tu ina atu mana onga umalava. Amen. O a inga ma whanau ole ekalesia. Amu ia foi oe e te manatu natu lelei. E te manatu I lau ekalesia ma le susunga le whawhea ngainga. Aleluia. Ia bi ia ai le atua. Ia male lei fo I le atua o ani mea o mana o mia I to tondo le ekalesia. Mātou te tatalo ina ia alofa ngia le atu soani. Te soi fua malo loina le susunga le whawhea ngainga ia e maise o e mātutua se o atu se o apito I titi o le ekalesia. Ai le ngatala I le ata mātou te tatalo. Ina fo I lava le mana lau whamalolonga I to tondo se ona ainga. Ia mo grandpa Paulo. Hallelujah. Ia. Wa ai oe wa e grandpa Paulo.
Aleluia. Whaafetai ai le i le atua. Pa mai o le pele nā mātua o lato grandchildren. Ia la vale atu. Tama, suafa manu malo Yesu Keriso se e anga le lei i lo watali. Si ana whanau ia whaatutupu ina ia awa mamatau ia te oe le whanau. Ai awa mātua ia te oe. Aleluia. Ia. E whapenana whaamani ia mai le atua i whanau. O sana lo mātou utua. Ia le ngata fo i lea. Ia olo o iai ia sina sa ulu aia. O ulu ia. Amene. Ainga le loa aia e sao. Ia le atua. O grandparents. Amene lo mātou ta mapa i ai. Oi e mātou te o i ai. Olo o ia te oi upole ola. Ole mana onga. Tama ea. Te tonu fo ia whaafonga mai nei tina. Amene. Ia o lātou la ngona ina. Le pa iato o lo mana o lo wanganga pa ia. Awa o awa fionga. A matou wala awatu e te tali mai. E te whaafonga mai. E te whaamalo lo. E te talia mana onga. Pe a matou wala awatu male nganga whaatua tua tele ia te oe. E ai mai se ai foi. O le tama o lo matou tala noa li ni fiafi. Ai mai se o si ona a ingas. Le fale tua. Le a inga foi ato umalava o e matua se o atu se o au pito i titi. Le atua o e lava le tali o mana onga umalava. Aleluia. E ala le suafo Yesu. Amen. Amen, Paulo. Mumori tire le nganga fa. Te tire lava. Auto fionga i faltua. Thank you, Jesus. O tarsanga mata mo fi. Yo taro lava i le nganga o le tua awani mamai le faunga mana. Amen. Auto fionga e per faunga le tua yo to fionga. E mai sir faunga la auto wala au. Amen. Ani nganga mo ngalo anga le le tua stai foi. Tua mar fo mar stala le fideli. Ia tautai fo laule atua i oto wala uma nei po. Amene. Uma talatu au ma ota malawa. Glory. Pataunu ina male manuia. Ia vi ia le tua famia atu. Le fai ungo le nei vai aso. Osana. Tunga ia sau. Ia tu chiutu nei po no i. Amene. Amene. Hallelujah. Ai lava. Ai lava. Ia soi foi Paulo. Ah, sei fua. Ah, sei fua. Ya. Atalo fatu le lain. Kalo fa. Malo le o sai. Kalo le pia ko perkua. Kalo fa malo lungia. Ai kau. Putau. Oh, Putau. Ia. O le ka ko le kapelo ai. Ia, sao no ia. Apa kai bolo bongo ko perkua. Abol bol banga bisika sanga boli. Yo ko pingera bayo angela. Dan fal bay. Pepulai le panga pulai angela. La bay fal bay fa bolsika fa balonga boia. Ambese bako si bako ainga tevi makai badi emba. Ambese bako ainga poko. Ambese au onga ko si bako ainga. Ya ambese bako ainga la basala ngia kungu. Bala lava ya kantanga ba. Hallelujah. Salo. Ya. Ia walelei. Ia. Pai mai le fionga le atua. O le isa ia lava mta upo lima fitu lungia. Pai upo si fuluvalu fai mai. O au lo na ala o te whaamalo lo fo ia te ia. O te taita ina o ia o te toi avatu fo i whaamawhana whananga ia te ia. Ma e o whaanoa noa whaatasi mai ia. O lo o te whaia le fua o le laungutu. O le file mu i le o mamao. A toa malea wala tamai. O feta la mai ai e ova. O te whaamalo lo ina fo i o iwa. Tamao au fionga ia o mātou si ate. I le wala au mai o lo watali i le nei a fiafi. Ia la ua fio. Ia la ua fio e whaamoe moe i la ua fio. E iai le malosi le laulangi nei. A o lo whaamoe moe i le malosi moni e sau mai la ua fio tamaa. Asi esi atu i lo nganga pa i atu pa i ane pa i ifo. Io na tua whaafine pe na wala au mai fi pule ai. Pa anele, manisi na mātou misi ina ta mātou te si i atu le atua. Asi atu i lo lofa e ala i fō mai.
Me ala ia o lo asi atu fo i lātou. Ia e mai se le tatalo mai ainga. Ia ma le tatalo atu le tatalo mo o ili ia piafi. Jesus. Tatalo mo talamalie, tatalo mo le ainga poto. Tatalo mo ainga malava. Man, Lord. Ile ne ia piasi. Hallelujah. O le sa ili ngā māloa ainga le atu ai. E o lo taita ina i lātou. O upo ainga o fuafuanga ainga o lo o iai i lātou le atu pa iana le tofa. Le tofa ma mau mai lau a fio le atu. Le ami o tonu. Amen. E whai iana la to fuafuanga le atu ai. O le alofa ma le loto a apa. Ia maria ainga le ngata. I ngā luenga o lātou lima. Ia o le tofa la o le tala noa ma le wha amalosi. Lia taimi. Ta whaamanuia i le ali i whaawhiangainga i lo lātou i tū mālo, lātou nu o lo iai tamā. Ia whaasili ona e whaamanuia i lo mātou i tuangane o i putau o bala au mai le nei a fiafi le atua e. Se mālo i fōu o le nei vai tau le atua. Ia e alofangia ia, masi ana whanau mai ai. Whaafetai mo e o lo alo lofa mau atu. E asi pia lava ia te ia. Whaamanuia, masanga whaamanuia tamā ona o ke riso. Amene ma amene. Amene. Praise God. Embodi aku le paskai kele ko fionga parkua. Mol kalo maka ngo fie. Kai di kala sileri leo au wala la uia. Pero ai ma fai fe au koi. Fai fe au ma inga ma pangau. Ada paskai ngai kau sepo ma kai bari e ma fara lava ya ko kinga ako kamba kinga kale a fai fe au. Dai lava. Ia paskai lava toi fua ia. Fua. Mene. Hallelujah. Whawhilo i atu le leina sau no mai. Ta lopa lava. Manu ia le tausanga pau ia au tau portua. Ma lo soi fua ulungia. O ulungia le pato ala tu nau whai atu ia stoi no i putau mua oe ala te matua. Ia leli. Ma lo soi fua maua malangi ma. Ia leli. Amen. Pa pekai ia kou kua ngale tatu feminisi ya isolo a. Ia le solo atu le lotu ai a. Pala au kulava pa mole. Ia o me matangi lava o mai a tino. O tua lava mo turi. Ia ai mai te fo sia whanau. Nene. Ia murianga epi tino. Wartolu ne aso. Ina vai or for mai mele ai. Ia mai te fo Monica McQuistis. Ia fa pe fo salai ngā ruenga i le ato male ato. Ia mai se na whanau me olo la tau no po ai. Mana o mia lava le talo mo la tau wha mole. Ia masi o uso ia matau. Talo mo si o na vai wha mole. Mana mia lava le talo o tau ia ala i mea nei o wha manuianga mai lele. Ia o le talatu le ale toina. Ia le li au lungia ia le au maia se upu mai lana fiango pa ia. Aleluia. Isaia fast full alon fai upu lus full maleiva. Na te avatu le malosi e ua vai. A o e wale se malosi. Na te whaatu putele i ai le malosi. Tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. Ia pa ia lava lo suafa i o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i la langi pe o le whaia langi. Ta mai si ti atu le ta mai au lungia. E mana o mia lau wha malo longa i lona tuli. Ale lona tua o na vai lona tino atu e le se me lilo i lau sila whanga ta ma. Wa umana e fete lai o tō mai a te au o tō umai tinga ina maftia venga. O a we malo lo ai ia o tō amoina la uamo mai o tō whaua ia te au langa maluma lo tō maulalo. Mauale o tō malo longa mo tō wanganga. Aleluia e alu male mana la upu tama o le upu e malolo ai ulungia wha malolo i lona tino e le ngata fo i leona tua whawhine ia ake o muli anga i Samoa ia pa iatu pa ifo pa iane le pupulo wa au fa malolo yo la ua tino ua matu tua lo la ua soifua fa manuia fo ia
Ia sala le ngata foi le mulianga epi ma le whanau Monica o Christian le ngata le whanau Australia ma New Zealand tama whaamanuia fe au mga luenga si whaamanuia fo ia o onga fo ai le posto ma le atama ia te i la tau aleluia walo la tau lumana i manuia ia tama lau whaamalolonga le fo i fua ia ulungia ile suafa Yesu Keriso ma to se siti atu ai ulungia lau whaamalolonga i lona tino. In the name of Jesus we say amen. Praise the Lord. Amen. Ua whamalo whaftai ia o tō palatua. Hallelujah. E ala i le talo. O le whangia i le tua le taimi o le ar. Ma wai fo le avanoa i rungo awala. O i pui mam. Pa tau nuina peo tō whai ngā malanga i. A inga mana i whanau. Ia manu ia tere po. So i pua ia. Pua lungia. So i pua. Hallelujah. Hallelujah. Ia. Ka tono lo ia tato wala ulunga le laina sauno mai. Talo fatu, lomi masanga tuloto. Talo fatu. Ia le atua o tue atua mai tau awa. Aftai mo le ufa malo sinei fui tula o le po. Hallelujah. Ia malo fui fa malo lo sinei a fi malo rul tato maftanga. Amen. Aftai mo talo sanga mo lia inawa yaso mawayatu. Tenga te sia ue kale sia ma se foi au sinam sia pana o mana yo ainga ai o mana o ma sani lava e vanga lo ina se tomato ina ya fa malu mal no foalo e ma se sia ue kale sia to u mana vena tamam tina ma tua e lo sia ue kale sia te yo na ya no fa nau e ma se na yo ainga u mana va se me lo no fuma ma wai la tau fui whatau tolia tona mahota malawa i mai o le tino. Mai se fui to se fale mai, e mi se fale nai tangata mātua. Amen. Fale mai o nai whanau, e tuina tūlu matātou funu talo wha mole lava. Hallelujah. O umana o whapitua te funa watu i putau stasi o uso i afpulea i angela. O lo ia ia tonu fale mai o lo tinga ina lava o ia. Tuina tūlu matātou funu talo wha mole. Oh, hallelujah. Le au malili wali o toe whaalongo fo ia la ua man whanau. Ia tuina tu tātou funu talo. E se nai o ai umam sia o whanau o ro ia i fo nisi o ngā lua nei po. Ia tuina tulu matātou funu talo. Wau te tali tonu ile ai se vai panoa e lego o ia i tonu talo. Ai o umana o ngā nai tuina tulu nei tu la ile ava man whalo alo whaftai o talia mai o mana o ngā. Hallelujah. Amen. Tina te talo, tina taulongolongo. Hallelujah. Atonina. Di iale atua ilo zoi fua. Hallelujah. Praise God. Fai mai. E sili lava lo tātou wali. E tele lo na malosi. E le ma wha amatala tala ina lo na poto. Hallelujah. O le poto o le atua. E tumu i le alofa. O le poto e pa iane, e pa iato, e pa ifo. O le poto e mawhanawhana ai le tangata. O le poto e malosi ai fo le tangata. To e whawhawina ai le malosi. O waiwhai mai. E lango lango Yehova. Ie wapua atia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Fai mai, uai mai au o tau talinga. Ma o tau o mai i a te au. Fa longo mai a e o lai o tau anganga. Hallelujah. E sele mana i o le upua le atua. E ati. Amen. Amen. Mai e o lava i le anganga o le tangata e o iaile. Le mana o le upua le atua. Hallelujah. Fai mai. E wha amalo lo ina e ia, o e ua loto momomo. Hallelujah. Leo matou wha longo atu foi i lo tala mai wale i se vai panoa e leo o iai ia. Lau saunoanga i le neia fiafi o e o stina alofa, stina e tau longo. Ia o stina foi. E te anga le lei. Hallelujah. E te lelo tamau a inga i le alofa le atua o wa e te mau le upo le atua. Thank you, Lord. Hallelujah.
Lea lai fai mai ele tala tuspa ia. E whaamalo ina e ia. E waloto momomo. E fufusi e ia. O la tō manua. O le tele o manua anga le mau te whaalongolongo atu iai. A tōnu ele o manua oni laveanga ini se itu lou lava ini pelu poni. Ai olea ona ole mafatianga ole tino. Aleluia. A lea la whaftaile atua wa o fionga whai mai e lata mai e ova i e ua loto momomo. Wa ia whaola fo i e ua loto nuti momoia o le leile o lo tātou watua. Tamā, suafa manu malu Yesu Keriso. O lau upule na mātou tō lau lawina. Tamā mātou te tatalo ina ia pa i jatu lau upule amale mana i o tangata. Maotanga se ngase I rest home ale ngata fo ile o totono a inga. Aleluia. O lau sila fanga e ati. O lau sila fanga foi. E lo loto. E lau tele. E au. Aleluia. O le mea lea. Ua mātou wha lata wha atasi atu ai malo wa fine. Wha manuia ia te ia e tusa maona manaonga ai maise o siana whanau. O e mamao, mai e lata mai. Aleluia. I so o se mea o loo iai. O wafoi o lau a fio o le atua. E au lau sila whanga. E mana lau sila whanga. Aleluia. E mamalu ma lofa lau sila whanga. Awa o oio le atua e alofa fua. Ma lofa muti vale. Whaafetai ai le Yesu Keriso. Whamanu ia tele ia te ia mora mana o ngai ala. I lau lava suafa Yesu. Amene. Partai tele lava molta lia mai foi o vala awa tuni mana onga. Ia manuia tele lava ngā luenga nei tula fiafi. Amene. Ia lo whangia le atua sang whaatumu le uto, le tino, le loto, le māpau pau. Sili le anganga e au nai pēa lai tiu te olo ngā lue ai. Ia lo whatele mo o tau, manuia le weekend, pātou i fua. Pātou i fua ia tonina. Pātou i fua. Ia le atua. Tolu fiti te silima iwa tolu wala au mai o tolu mātou tele le taimi. Mātou te fisoso ani atuai ia maa watu le fionga le atua o mātou whaonga ina. Ia ai ile nei taimi. Te o tiro ia sau le ai ile i le taimi e wala au mai ai sau ini. Ai ole a ea, te talo mo, te talo ole au te talo a whai te wala au mai, ono sa i mai. Ole a te talo. Mo le vaai atu ua pesi mai le fulu. Amen. Tulou sa moa ua pesi o nai whanau. E le ngata i nai whanau o tangata mātutua. Au le taimi ale nei le amatanga tamā. Mātou te o atu, lau a fio. Malo mātou talitonu e le la i titi nei. O nai tamaiti la iti. Ia ai mai se whanau o atu ia onga le atu ai prima. I primary school, i standard, i colleges, i mamea umalo, i aikorisi. Tamasi i atu o mātou whanau. E iai le popole i a inga pe a le leilo lātou soifua malolo ina e mātou te tatalo. Le atua pa i atu, pa i ane, pa i ifo, wa au i ate i lātou, le tina e opongi mai i, opongi mai o le tele o ngā luenga. Ia avatu le malosi i ate ia. Ia e mai se fo i tamā, a tonu tamā e whai ngā luenga, o tina e tu uma iei nei mea tamā, mātou te kea, mātou te fia soso atu i la lātou ngā luenga, wa o mātou fo i o tina, le tua ia e alofangia, a lātou appointment i fo mai, ia o blanket nurse e asiasi atu i nai pepe i a inga, ia mo e fo i le atua o lo whātalitali, ia po ni tonga fitinga, po ni a lātou appointment i te whale mai o lo iai tamā, alofangia Samoa, alofangia le mau ia le mau tonu, ia le mau tonu whiriwhiringa e whai, ia lātou ali i fō mai, po tamai tai fō mai. Blanket o lo iai South Seas, o lo tele o mātou a inga iai South o ke lea tua, ia whaapea ona e asiasi atua iai, ia whaapea o nanga lelei o mātou a inga e asiasi i a inga, e asiasi i a inga, ia po o efo i whaatali mai te tonu ofisa, lea tu wae, mātou te ave esea lea nganga lea o wha amai o le au mai. Turou nā ruatu lo utu lea tua a. E tinei mātou te wha amoe moe i lau o fio.
Mātou te wha moe moe I lau fio o oe lavana e whetalai. O mai a te au e uma o loo vai ma loo mawhatia I awenga. Au mai, ai mai se lava I tau singa o a inga ta maa wha moe mole. Mātou te tatalo ia o mātou tua oi ia iai leanga lelei. Ia wha apena foi o na mātou wa ai atu ia I lātou. Po wha pe whea mai I lātou lea tua. Ai lo manuia. Lo wanga lelei o lo o ti wai a inga lea tua. Ia lofa ia tiro I tua, tiro I au tafa ma wha apea. Talo fai siro matua la lea watu malona crutch. Alo fangia lea tua e wha malosi a te I lātou. Po o ai lava I le nei a fiafi I te iwa le vala au mai. Ai na ore fia whaalongolongo mai le polo kalame. Si atu I lo wanganga lea tua e. Pa I atu, pa I ane, pa ifo. E uma olo o iaile le fulu o mātou ta ua o le fulu ta maa I whaapea na e wha malo lo. Pepe uma ta maiti uma lea tua e. A inga uma tangata whai ngā luenga. I le suafa o ke riso o mātou wala au atu ai. Amen ma amen. Tolu fitu ta sili mai ba tolu wala au mai. E tolu mātou pe na whai atu. Ia I telefo I le ava noe. I so soani atu ai. Aleluia. Ia, talo mo I lātou avatu I whale mai o le usilinga tonga fiti. E iai taimi e silinga ai lausa ilinga. E au ngā fō mai na saunia I le atua mo oe mau. Ai o lou lava whātua tua e tali mai ai le atua I ati oe mau. Aleluia. A wau fō, aleluia. A wau fō ina I ati o tau ona o keriso. E lena ona ia whātua tua I ate ia. A ia whātua ia whaatinga ina fo I o tau ona o ia. Aleluia. Feta laile nganga o le atua. E le whape o tātou whaatua tua na tātou le mau ai le ima. Ia leo whaamalosi mai ai paulo I ati oe mau. Ia tātou te talo le tuolo mātou te mā. Mātou te siti atu lau whanau. I ai taimi e umai le malosi o fomai. Ai ua mātou tu ina atu I ati oe le fomai. E iai ese me whaingatai lau o fio. Siti atu lau whanau o lo pua ngā tia te tono whale mai kensa o mai. O le tino ta mā. Mātou te siti atu I ati oe. Wawa umane e whailoa. I ai ese me whaingatai lau o fio. Ai a mātou whaatua tua matali tono I ati oe. O le menga tai le malosi o fo mai o ngai e faali ai lo faiva venga ia te mātou te tu ina atua I lau fio lau whanau o lo mamai le tino le anganga e le pu lo au tu ina atua I la toi fale mai to tonu o fale pui so se no foanga le atua mātou te tu ina atu ia te o le fo mai pa iatu pa iane lau wha malo longo e festa lai o wha lava e malo lo ai latou I lo lava whatua tua e te malo loai o feta lai fo Yesu Keriso e muli atu nei whailonga I e whatua tua e tutuli o tau te moli lo ingoa e tau tala o tau ingana fau feta ngofi o tau ngata a whai fo e inu se me oti ai e lea whaina I lava whae ato mātou lima I lunga I mamai wha malolo ina I suafa Yesu Keriso amen amen. Praise God. Hallelujah. Ia lava lea tua. Ia ole tatalo lea o te whiwhaia. Moso se tasi lava. Pa fonga mai ai. Aleluia. Whai mai. Ia o tau sa ili le li manu o mawhai o na maua o ia. Amen. So se tasi au ia se mana onga. Mai, pupunga atia. Mana onga I whanau. Aleluia. Mana onga le tamau a inga. Le efa metala tuspa ia. Ia o tau sa ili le li manu o mawhai o na maua o ia. Ma ia o tau wala au ia te ia. Manu o lata mai. Ele ngata ina maua. Ala lata mai. Sana. Aleluia. Lata mai o ia whai mai la ia. Ia la fua I loa ele tangata ami o le anga o na ala. Amen. E mana ole atua tātou te ami o le lei. O waile ngata ina fia ile tua pe tātou ami o le lei. Ai mana tua foi. Ai ami o le lei lo tua. Oi pe te ami o le lei la uopo se tasi. Aleluia. E whaamanu ia ina ilo na loto. Amen. Ai a whaapea nei o lo tato anga ia tate talo matalaunga ma. Ai kilo maleka ngakanga ki ngalonga ma fau ia ka me whai anga ia. Oi kalo whai. Aleluia. Pai mai ia la fua ia le wami o le angalo nala. Ma le tangata sala ia la fua ia
ona manatu. Ai whai mai. Ia fo i mai i le ali. Wow. E se le e ele manoa. E ele manoa. A wha pēr le o le e wailo e tarusanga o lai wha le tonu. Ia sa lo me matu loto. Aleluia. Ia. Ale mo ki te la kai. Amen. Ia un whai apule i vai o lua. Ia maali lia fo i o lua loto. Ia fo isa upu na whai atu ia po o ka ho fo i ai umaka kome ai ila lo. Ia maali lia fo. Aleluia. Aia. Whai ngai ia ngai mea ngai ki. Ai le fia ai le starata. Aia. Whai mai ona lofa mai lea o ia te ia whai mai. E fo i mai i lota ataua tua. Awana te matua whaama. Oka. Whai mai whaama ngaloina. Amen. Alleluia. Oh wow. O te mana o e tātou te mana tua whaatasi. E mawhai ona whaama ngaloina a tātou anga sala i lea tua. Pe a tātou tau ta watu ia te ia. Male loto. Fa atu tua ai le ngatu foi lea me fa no fa tu sau ia mania foi lo loto ile me le no pai atu e fa ale fia mai ia e mania foi pa o se o polo matua o le fai ngo fia ia amen aleluia au kako po pese avenga mama fala valo ko fa sorry pai ngale sorry ya aleluia alela fai mai ai le tua ona lofa mai le o ia e foi mai lo tatou tua awa na te matua whaama ke longa oi. Ele tika mai whaama ngalo. Wow. Ale whai mai. Ngā ke maku wā whaama ngalo ina. Amen. Aleluia. Aia. Awa o umanatu. Ele o tō umanatu whai mai le atua. Karusanga. O umangaku ele o umangaku ngā. Amen. Aleluia. O kuai ke lenga e alu ke whaako ese. Aleluia. Onga wa ova ke lea i lungar ke leo lo mga kunga wa yai. Ale whai mai o manatu. Ele o tō manatu. O wala. Ele o tō wala. E se ale lele i o ala o le atua. Amen. O ala o le atua ele ngi ala pupu. Ele o ngi ala fo i wa api. Ia. E whai u umi. Ko e lau kikele. Aleluia. Whai mai o feta lai mai ai le eli. Awa e pei ona sili ona mawalunga o le langi i le lalo langi. Ua whaapea ona sili o manatu. I o tau manatu. I o oka. O vailunga le langi. Mai ua mawalunga. Whai mai le tua. Kalosanga. E mawalunga o wala i o wala. Aleluia. Ma o manatu. E sili i o tau manatu. Aleluia. Awa e pei ona toto i fo le timu mai le kiona. Mai le langi. Ai leto e fo i atu iai. Ai pei tai. E wha su i na ai le lau ele. Ma fua mai ai. Ma tutongo mai ai. E tupu mai ai saito e e lulu saito. Ma mea e ai. Ie wa ai. E wha pea fo i la upu. E alu watu mai lo ngutu. E let oka. Amene. Ia ke le aisi kai me whai ka upu ale ase mea kupu. Ale whai mai le upu ale atua. E whaape nā lala upu e alu watu mai lo ngutu. Amene. Whai mai. E le fo i fua mai i atau. Ai peitai. E whai a mea o te loto iai. E le ngaka whai mai whai mea loko iai. E whai mai le atua. E manuia. Ai ngale whai mai iai. Whai mai e manuia fo i le mea. O te awina atu i ai. Amen. O ngā amangui a mea e mga ole atu e awina mai i tātou. Yes. E awina atu i a te o tō whaafonga mai. E awina atu i a tō o lo o ngase. E awina mai fo i a te i mātou o lo o ngā lulu e atu. Amen. Aleluia. E mana ole atua. Ia tātou whaia whaale leinga ma le tasi i le tasi. Langa wala ka alunga koe a fio mai. Amen. Aleluia. Ele sua fo Yesu. Amene. Amene. Tolu fitu ta silima i batolu o lava te lele taimi. Ai ole a au tatalo mo e vai o matua i langona le vai. Le tu ai ngā vai fo le na le e lima aso e whai ngā ruenga ai. Ai pei wa se fulu ona o ngā ruenga. Amen. Ia tangata whapena. E tatu wo i le atua. Whai maile a fio ngā le atua.
Wa leva lo whaalolongo o le ngangana. Kama. O lo sai o te ui oe pe o le whawhine o whaatila. Aimene. O te ngā e ma o mapusela whaatasi. E mauna, e moana, whai mai, e moana ia te au atu maunga ma maunga. E ma mango ia te au o la te o la au aina umalava. O te li ua vai tafe manu tu roto. O te whaapau mātuina vai lepa. O te taita ina e o tā waso i le ala o le iloa. O te maia i lātou i mga ala sa lātou le iloa. O te li ua le pauri uli. I le maala malama i o lātou luma. Maala pi o e whai maala sa o mea lava ia o te whai ia te i lātou. O te le la fo i ina fo i lātou i le mea no amata ina la whai atu. O e o vai. I a lela vea mai manisi vai inga. O lo o iai le nei. O lo o iai le nei ta talo sa maa. Wa e si la fia le ngalue le soifua ngalue o mātou tangata le tuai. Ta māpo tina ia e mai te whanau tala vōu le tuai. Mātou te si i atu le atua. I oe le o whai mō fia. Soifuanga le nei vai taimi. O isi e over taimi. O isi e whai ngā luenga. Ia i sifi o le vaveao o le pō. Se ia o e le whai mō fia. Ta mātou te tatalo atu pa i ane pa i fō wa au. Wha maa losi. Wha maa whana atu le atua ia i lātou. Le tau i o lātou ngā ruenga, i le vai atu i whanau, i le vai atu i le mōkesi, ia po le vai atu i le rent, ia o ka poti ua ngao, ia o le tūla i leo tamā i le tāe au, o isi e lua, ia pe tonu fo ina ia lātou ngā ruenga, tamā le malo si fōu, ia i le fia i a inga, e whaima wha fia nga fo i a tamā, e sau i ngā ruenga, o lai mata fia ma fia atu le whanau, welcome home, Dad. Welcome home, Dad. Did you have a good day? Tamai wha pēnā. Sinai tamai utua wha pēnā. Ia e alu e se atu vave le vai le atua mātou te talo asia si atu. So se a inga. Le ngata ia i mātou Samoa. O mauri o atu no umalava. O lo o inei New Zealand le atua. Ia e alofa. Ia e asia si atu. Wha atu la i mātou te talo mo lātou taimi ma lau o fio. Taimi ma a inga. Taimi sa wha ia i lalo. O tina ua malosi le afiafi. E sa uia o leo o saunia la tātou. Saunia le tātou whaamangalo i le tua tamā. Mātou te tatalo i le whaaleanganga le atua. Ia o ngatasi le whaale tino ia whaapena. Fo ilo mātou whaaleanganga. Wa o lofina ngalo lea le atua. Li lingi atu. Whaasino atu au wala le atua. Ia i lātou o lo fia maua ala. Communities o lo iai soani. O e uma o lo mawhai ona po councillors po o ai e fia maua tamā. Mātou te tatalo. Ia o mātou i loa mea uma e uia le atua. Ina ia whaafai ngō fia ina le mātou soifu ai. Ina ia tu nuu ma le tele o mea te tupu mai le aso ma le aso. Whaamanuia le atua ai. Whaamanuia urungari i uma lava. Whaamanuia e o lo totongi mō kesi. Ma lato e o lo rent. Whaamanuia le atua e o lo sa iri. O lo sa iri i o lato no fuanga mautu le atua ai. Alo whangia i lato. O na manatua ai lea o e le atua o lo whaale tonu. O lo mumoi solo le atua ai. Ima o autafa o whale o loa le atua mātou te tatalo. Unia le atua ia iei luanga le lei le atua. Ia le wha moe moe ia i lato. Tu lai e le loto tele. Tu lai o lau toi fo i lava i lo anti. O lau toi fo i lava i lo anko le o te lona te talia au pea fo i atu. O te lofo i tua i le whale lai tua po le potu lai tua tamato. Se hase au wala. E fi so ani ai lato. Ia una mumusu ai lea ma mea olo i ai. Wasau le malu lu le atu ai. Tama o le tatalo lea e avatu i lau a fio. A o lo e si la fia mea uma. Na o sina mātou wha leo le atua. O na o le mātou nau i o mātou a inga le atua ai. Ne i mau lava se tasi. I taimi wha apene. I le suafa o ke riso o mātou o le atua. Amen ma amen. Hallelujah, sana. Glory to God. Hallelujah. Ona ngā fua mai ai lea okay. Pamaita la tuspa ia 5 Isaia 5 Ona ngā fua mai ai lea o lou malamalama. E pei o le tawhauata. E ta alise ona tupu mai foi o lou malolo. Amen. E alua tu foi la wami o tonu i luma. E muli au mai le pupula o le li i atu oe. Amen. Ona e vala au lea. Ai tali mai le li.
Whai mai, e te alanga atu. Ai whekta lai mai o ia. Oka. Whai mai le whekta lai ale atua. O a ule nei. Pe a whai. E te whaatea e se ina le amo ia te outou. O le tusi o le lima. Male upu vale. E se le manga i o mea manga ole koe ave ese. O le kusi i o lo lima. Ia male upu vale. E kau ke le manga o kako ke kau kala pengi upu a se vale. Ia, o le whaamasingo. Kau wemu. Ia, o whai tio. Ia. Whai maila ia lea. Whaatea ese ia te outou o le tusi o le lima male upu vale. A whai foi e te alofa atu. I le wafia ai ma e whawhanga ia ma ona. E le watinga o na alua e lea olo lama. E makau kia mea le tue a mai aki o e ma umai tato uma. Pe a kako awangi o kako whai kio awangi o kako wanga leanga. Nga o mea malama ma mea au mai. Amene, ia. Whai mai. Whai mai la ia lea, whai mai o na alua e lea olo lama. Praise God. Ele Paul Yuli, ma lo pongi sa e pei o le awa uli. Wow. Ma mea malama ilo, ele malama ele whai loa mai. Whai mai, e taita ina foi oe e lea o noa e le li. E whaamali e foi o ia te oe. Pe a onge vai. E kei mea onge ai. Alleluia. Ale whai mai tala tuspa ia. E whaamalie oe mai kako umai lea tua. Pe a onge vai. O le onge le vai le ta ua fo ile tusipa ia. E lona winga, wa onge le mafau le lei, wa onge mea ai, wa onge so se ko ai ngā mea. Alleluia. Awa e peye o le vai. E feo lolo a ia isi mea uma fo inga le ai lo se vai. Wa ke le alfa inka. Fai mai. Ma faa malo sia o wibi. E a vea foi oe e pei o le whanua ua faa susu wina. Si, lewa koe koe sau ile mea o ngai ele vai. Fai mai e pei la oe o le whanua ua faa susu wina. Kei lo e le whanua e faa susu wina. E kukupu le leila au nunga. Amen. Alleluia. Fai e le mate ona sua vai. Fai mai o e tutupu mai a te oe. La tau te ati ya e mea na whaatafu na ina mai ana mua. Amen. O longo winga, e loa mai ai. E iai tangata atu tupu mai a te oe ongo ngiau ngā luenga le leima whakai ka inga whai mai. Alleluia. Ale whai mai. Whai mai, e tutupu mai ia te oe la tau te ati ya e mea o longo winga. E kukupu mai o kanga kāki ai. Amen. Kanga kai aki ya e mea lelei. Alleluia. Praise God. La tote ati ya e mea na whaatafuna ina. Mai ana mua whai mai. Ete. Whaatu ina whaavai. O lea tupulanga. Ma lea tupulanga. Wow. Amen. O longo winga e kukupu mai si kulanga e si tupulanga. E kirkilo aku i mea ianga e whaia. Ma whaia ku fo ia lau whangau. Po nisina e a o oina. A ea. E whai mai la e kupu mea ngā. Ale whai mai ai. Tupulanga. Whai mai ole asia e solo. Ole whaola i mga ala i mea no nofo ai. Asana. Praise the Lord Jesus. Well, whai mai ole whaola i mga ala i mea no nofo ai. A whai e te liliu ese i lou vai. Lou vai i le sapati ai le whaia lou lava loto i lou uso. Ma e ta ua le sapati o le aso fia. Le aso wasai leli. Ua mamalu. Ma e wha mamalu. O loo e le whaia au lava amio o loo le maua ai lo lava fia. Ma e le tautala ai. I au lava upu. Winga la.
E ai upu ele kakaunga kau kala ai. Pa mai re kau ke le kau kala ai upu. O le sa pati le leile na mo le atua. E le nga wa sa. Aleluia. Pa mai e kau ke le kau kala ia kako lava upu. Amen. Ai lona winga e mana o le atua. Tātou te ngana mai. Ilana ngana. Aio. Ona fia lava leo le li. O te faa tie oka ngala ia. O te faa tie ane fo ia te oi i lunga o mea maululunga o le lalolangi. Wow. Nga mea maululunga me mawhai ele atua na whai mai mo i tātou. Pe a tātou luana wha maua lalo i lunga o le atua. Whai mai o te whawhanga fo ia te oi i le tofio ia kopo. Loutama awa ua feta lai mai ai le fofonga o le li. Wow. Wa koe whai mai la ia. O le mele wa tatou whai tauina atu ma tatou tala no iai. E leo se upu mai sesi. Ai whai mai ua feta lai mai ai le fofonga o le li. Amen. Aleluia. Ngā upu manga ia, ma upu le lei, ma upu wha mangalo, ma upu wha manuia. Ma upu e ma ona ai le tino, e ma ona ai le loto, e ma ona ai le nganga. Amen. Upu e au mai e le atua, ia te i tātou. O sana, aleluia. Amen. Jesus name, amen. E le tātou mana onga le wailunga le tātou Facebook page. Ia, pe ona i le tātou porkalame o fonu te talo. O le mana onga e mai a tasi valua, masalo le sa onga le whai. Pamolmole thia mana o mia se te talo po se talo sanga mo siona tina. Sua for tina o si i tūlanga puaa taupenga tūla. Si i tūlanga puaa si i tūlanga taupenga tūla. Si i tūlanga puaa taupenga tūla. Si i taulanga? Si i tūlanga. Si i tūlanga le sa ongor sua for tina. Lo o whaalongolongo mai li tina. O le tina e pōla na vaai. Oi kalo whai. Ai le misi le porkalame o na whaafonga ma whaalongolongo mai e le tina. Ia, o lo fia mo o mia se te talo mo le tina. Ia, wa se whaasilinga malosi. Ia la le te talo o wha malolonga. O le mana onga e mai atasi. Aleluia. Malo tasi. Ia tato wole fio tato wole fio ngale atu fai mai le isa ia fase furulua. Wa leva lo fa longo. Wa o le ngana, wa o masai o te ui o e pe o le fafine o fa tinga. O te nga e ma o mapusela fa atasi. E moana ia te au atu maunga ma maunga. E mamango ia te au o la tu la au aina. Malava. O te li ua vai tafe manu tu lotu. O te whaapau mātu ina vai lepa. O te ina e o tā waso i le ala sa la tau le iloa. O te au maia i la tau i mga ala sa la tau le iloa. O te li ua le pōri uri le mala mai o la tau le iloa. Maala pio e whai maala sao. O mea la vai o te whaia ia te i la tau. O te le la fo ina fo i la tau. Tasi, o le fionga le nā le atua mo lo tua a ole a tatalo iova au no mātou ta mā. E ia mātou tatalo mani mātou upu e siri au fionga o whaitauina. Tālo whai mai e whaafufunga mai e whaalongolongo mai. Le aso ma le aso e pōngi sāla na vaai. A mātou te talitonu ola na vaai i lau fio le atua e lene nefu. Le atua pa i atu pa i ane pa i ifo. Le atua i a te ia. Pa pe nalo na nauna mai le vala au mai o siana tama le atu se vai tau fou mo ia le atu wai e te whaatupu o laua fio te whaatupu mea fou e te whaatupu whaalongona fou e te whaatupu le whaamoemoe le atu wai o le whaamoemoe alu e vai atu le mea fou i lava le nāna nafi le fou i la atu e tau whaafona na vai le atu wai a vatu i aiti o ata le anganga pa ia le atu wai e whaatusuru atu le pōngi sāle nai ona luma le atua e whaali ia ia te ia na o fungala au lava ia vai atu ono ola mai ma ua fua mai tama
lo fangia le atu ai e va ai atu le vai manino e va ai atu le e fa alongo atu le e pe o le sami po se vai tafe le ai e fa alongo atu mea fa pena o mea ele o va ai ona mata a o le ai fa alongo atu ia nganga pa ia atu pa ia ne o pongi ia o pongi ia le atu ai yo ao fa asino fa atupu le atua fa ola atiri lona fa atua awa o mea ia o lo ti wai i ni ona mafa o fonga le no foto atasi le atu ai ia ave le po liuli o le mala malama pe avala au i la o fio le atu ai ta mai pongi sala lo nei a le o te va ia tu ia le oi o te lo le le atu lava lo fa ia te au ta ma a fio ane pa ia ne le atu ai fa tu la i le atu po le ala va se me o moi miti ia i le o ta ua mai si na tama le atu ai ia fa apea lava i le va ia so o iluma si atu ia i le atu ai le atu matou te tatalo fa afetai le o langa tu mau i la o fio i le ai ni mea o falala i ai lo na soifua na o la o fio lava le atu e pongi sa ai mala o lo mafutanga le atu ai si atu fa manuia ia tasi ma le ainga atu i le alofangia o si o latou tina ia tului lo na soifua le atu ai fa fia ina lo na loto o vi inga o mea uma le atu ai ia fa apea le atu ai o na iai o na autafa po to tonu lo na po tu fa afetai le ainga asi fa afetai le o ia fa alongo atu iai po a maitina ia lana te langona o lo fangia lava ia po ani tunga fiti po ani lana fo mai pe ata mai ia tu me uma lava ila o fio ai si dia ile tu ai lo mato fia e si ia tu o ia ila o fio e pe ona le nei lava o le ata o le pongi saula lo nei ai ava ai anga ilunga e mala malama le anga o lo fio o le mala malama le ai mala malama ai o ia fa manuia le tinata ma o si tu langa tua ata o penga tu la manuia pe e fa fonga mai vi ia le atua i lo soifua tali tonu ile nei afiafi ia maso uma o te toi o lo soifuanga ile suafa o ke viso amen amen praise the Lord tolu fitu ta silima iwa tolu fa tai sau mo le vala au mai ia o la lava ia le tato wa no le fato ati la of talo mo Samoa ele me na ngalo ia te o la sweet ntu fa mana tu lenga pa ia le sua fa man malo Yesu Keriso e tu ina tu ile malo Samoa fa manu ia ile au male masiofo al mena na ngalo ia te mal masiofo Samoa tama fa manu ia le pale mia male no fo asofi tonu palmene fa manuia ia o fa lupenga o lo tala ina lo na finangalo i Samoa fa manuia foi i ngaluenga o lo fenga ima fa ia onga le ngase le o fo ma i laso uma o lo fa ngaluenga i Samoa fa manuia i o macho watunu o Samoa fa manuia atu fo i savai a polima manono o savai o macho watunu ia pa ia tu ia lau fa malo longa mala fa manuia ia fa penga lo tala ia finangalo le atua so se tovine o alu male mana la na upu wa festa line ia fiafi e manuia le me awina tu ia na upu le so fo mai e manuia le me finangalo ia tu na tu ai lo matu atu nu o Samoa ia alu male mana la na upu tele ne nganga li liu ma fo ia tu wa wala tala lo fio mai suafa Yesu amen Praise God. Hallelujah. Oh, hallelujah. O ka se mata autia malelelei o lo tatou mutua. E mana ole atua i o tatou malamalama. Amen. Ona o ia ole atua ole malamalama. Hosanna. E mana ole atua tatou te o tauto ai. Amen. Pe tatou te o la vela bea. Pe mai tula ia ina malamalama ia. Ona se fulu le na ia le Isaia. Tula ia ina malamalama ia. Awa wo o mai lo malamalama. Walu wa e foi le pupula o le li i o lunga. Ia leo se malamalama foi le le moli o la warkeli. Amen. Po se malamalama i tonu al fali. Ai le mai walu wa e foi le pupula o Yova i o lunga. Wow. Praise God. Fai mai la ia. A wafa auta mai. E ufitia le lalolangi le pouliuli. E ufitia foi nuu i le pongi sa.
Amen. Ai a fioa e le li I o lunga. Ma le pupula o le li. E ali mai lea I o lunga. Ke loanga oi. A whaapia e te nau I lea tua. Praise God. Pule ala bale kulanga I ke ia. E ali a oi. Amen. Praise the Lord. Anga ole atua e sele alofa le tangata ai wha amaua lalolo na aloto malo na aloto ai alofa. Amen. Alleluia. Lea lai whai mai ai. E a fioa e lea lii I o lunga ma le pupula. O lea lii e ali mai lea I o lunga. E lea lilo le pupula o lea lii a ke ohe ngai ke. Ana I lea tua. Whai mai ali mai o lunga. Ke longo foi a whapea ke whametsole oka. E se I longo fia le kamakiki a kaukala mai. Iei fui la le si upotato mai e loa le tangata I lana ngangana. Amen. Amen. E whai mai e o mainu u ese I lo malama o tupu foi e o mai I latou I le pupula o lo waluai. Wow. Ioi. O longo minga ele alu lalo e aluai. Langa e kakele koe o ilalo o le kakufaka kalika hoge o ae lang. Ia. Whai mai. Ia. Fete pa I tu uma. Ma eva ai. O loo wha poto mai I lato uma. Nunga awake wa ai oe nga o oe. Ia. Whai mai. Ua lato o mai ia te oe. O au tamatane, e o mai I latou I mea mamau. E a fisi fo I au tamawhawhine. Amene. I lo I tu. Amene. Aia. Amene. Oka. Pai mai. Ona eva ailea, ma e oli. Boi. E mai lai ke wa aia ke le fefe. Aia. Ai ke wa aia. E o so ilo oli. Amen. O foi mai oli la ba ia iova. Ona fai la ba le e yo me mana o ye lo loto. Ia. Mai ona eva ailia ma e oli. E pole oe ma fia tele lo loto. Awa e li ua mai ia te oe. Amen. Oa. Wow. Oa le sami. Makaukia. E o mai ia te oe le oloa o nu ese. Alleluia. Fai mai ufitia oe le vau. Ka mela e tele. O ka mela ta anoa. Alleluia. Imitiana ma ela o I lato uma mai se epa. O e o mai lato te au maia auro ma pululi pano. Ieringi e kau su e an kako o loma an kako. Ia lele e kau le whakaua e au mai. Lele. E o mai I latou e au maia auro ma pululi pano. Latou te tala fia. Huhu! I be ingo leli. Amen. Ngala. Pai mai e wha poto ia te oe lafu mamo e uma o ki tara. O auna. Pai mai e auna ia te oe. Mamau. Poa. Manepa ota. Aia. La tau te o ai. E tala lelei. I lou fai taulanga. O te wha mata ngō fia foi I le fale o iai lou mata. E wha maka ngō fia le fale. Ala fo e ke iai. E ke maka ngō fia foi. Nga o mea mata ngō fia mea e mai ele atua ia te oe maha umai tato uma o praise God. Hallelujah. Ia lela toi tu atu foi. Sei fa solo atu. Sei fa saule o amarta mau ainga. O lo i tamai sa inei o le malo. Ia la ua fio. Si ia oe tama. Amene. O la tātou ta talo le nei. Mo e fori. O la ufai tau ina salamo I tolu fai upe tolu nai te lua I loa. Salamo I tolu fai upe tolu. Ia. A oi o vai o fai oi mo talita. O lo uma malu foi. Ma le whaaya ina lo ulu. Amen. Tātou ta talo. O sana. Mo tangata e a lale winga la utala. Fu inga li
la ile loto vai. Ile loto vai ile. Pole. Ka o silent sufferer. Ile tala noa ai te va ai atu i ona fōlinga ile mana o tu fa mai lona ai lava o nai lona loto le ai te le ta mama tu te si atu uma. Whoever the silent sufferers are, Lord. Yes, those that suffer in quiet. They don't want to talk about their pain. Maybe they're ashamed of their pain. Maybe they nobody has ever asked them, can I pray for you? Father, mate ta talo atu le tuai. Ia le loto tele asi atu le atua. Pe ona e fetalai wa fionga. Iova wa fai oe mo talita. Olo lato talita la wa fio. E pupuni ai le ma. E pupuni ai pe wa iai fo se sina upu iai na lato se tulong. Tama. Fai mai o lo lato talita. O lo lato mamalu ia te oe. E le ai sesi le nei o langa e le mamalu ia te oe. Leanga na fai i mātou. E o ma au le tu ai whawhitai. Amen. Ma lawa fio foi. E whaai ai na ai o lato unu. Ta mātou ti ta talo whatu la i mai le atu ai. Ia iai le anganga fo le nare le atua a whai e fefe le wha le tino i tangata. Ia e avatu i ai le anganga o le whinau. Muta puni lona potu ai ta tangi i lawa fio. Ta tala lawa fionga le atu ai. Whai tau se vaenga o lawa fionga e mawhai ona ia whai tau ina. Whaatu lai mai au ta mau te le fia tala noa i te maa tala noa i sesi. Lātou te le iloa mea ia o te whea alua i mau ta maa. E le ai se mea o lilo i lawa fio ai mātou te tatalo. Ta tala atu. Ta tala atu o lātou noa tianga. A wā o oe le atu ai. O lo lātou tarita. O lo lātou mamalu fui. O lawa fio e ai i lātou le atu ai. Ta talo mo e au tafa le atu ai. E le wha apea fui o le awha amalo sia le o ta talo. Ia ta talo lava i le mea lai e le tangata ia matu atu le atu ai. Va ai taimi e ono mawhai ai ona tala no. Tala no i nai tangata ne. E tele le awala. E tele le awala. Mene. E tele a tonu olo iai fo ini te tonu a inga i te tonu ngā luenga iai. E alu ai le atoa le case load a lesi mana ngā luenga. I ai ngalo lava lai il si tangata lai tau mawhai mai lau. Ta maa olo mato wha amoe moe. Awane iai sesi le atu ai. E le iloa lo mamalu malo ma tau tia malo wa lofa le atu ai. E le ai se mea e whaangata ina ai le a fio mai o lo walo na fio mai whai mai na o sau. E whai le fina ngalo ta maa. Ma ia wha uma le ngā luenga na o sau ai. Ai na e feta lai na va ai e sui le popole o na so o le taimi o le a fio atu. O le ato e fo i atu i ate o i ta maa. Fai mai Yesu o le a au mai ale fesosoani o le fesosoani leo le anganga pa ia e fesosoani ia te o ta ma to te tatalo i le mana o le anganga pa ia musu ina i lato ia po ai lava italia e lato te talia ina le tatalo ma se fa ma losi mo i lato fa o nga i lato ta ma o la mato o le atu le atua e ala ia ke riso lo mato o li amen amen osana Ia la talo mo le au whenga luenga le tua i nei atunu o tato i ai. Wonderful. Talo mo le au whenga luenga pa ia le tua o loo tala ina lona whilangalo i tue whaole nei ke rope. Aleluia. Ia o tō mua i sa ili lo ma lo ma la uami o tonu. O na whaapopo i nā tuai leo ia mea uma i ati o tō. Whaamanuia i whaife au o loo tala ia le whinangalo i lunga o pule laa. Aleluia. La unga ina lana upu. Ia o tō o le atu o na fo ina mai ai lea i ati o tō. Ia o tō tu i atu o na tō ina ai lea i ati o tō. Whaamanu ia fo i le li pule o le leti o Samoa. Pasta Lui Bonifacio ma pasta Ane mo le tala ina o loo whinangalo. So se tu o le nei lalolangi. Whaamanu ia i le kalesia i no fo atofi. Whaamanu ia i pisinisi. Whaamanu ia i le ainga. Ia whaamanu ia fo i le au whainga luenga le leti o Samoa. Whaamanu ia i le li whaasala lau sausi ufanua seu mo le porkalame i le nei afi. Ia whaamanu ia fo i le suafa manu malo Yesu Keriso. Amene ma amene. Amen. Oh, glory to God. Hallelujah. Yeah. Lele, whai mai.
E le to e whaia le lama malama i le au. Amene. Aleluia. Ioi. Ngā la ia. E le to e whaia le au malama i le au. E le wha malama fo ia te oe le masina i le pō. E longa la o e le kai mea le au ngā i le malama le sau le au. Malama le sau po awa o Yesu, o le atua, o lo malama. Amene. Whai mai, e whaia le alii mou malama, a la lea. E whaia le alii mou malama, e whaababau. O malama uma ia e mawai. Ale malama le manga o le atua e malama i kako. E whaababau. Amene. O sana, whai mai, e whai fo i lo atua, mau matango fie. Amene. Po le ala vale ko nga makango fie le ia le lalo lang sidi ale makango fie yova. Sana. Ale fai mai. E fai ale li i mo malama e fava vau e fai fo i lo atua mo matango fie. Sili ale makango fie yova po le ala ko fie au le i mo ko fie aingo. Aleluia. A ka ko o ele atua e ke makango fie. Amen. Pai mai, e le to e ngoto lo la. Wow. Koi e fasu sulu a o ele atua. E rengi mea mangu ko ngoko mea fai ele atua mo e. Mo a mo i tato uma. Aleluia, fai mai, e le to e ngoto lo la. E le to e mawai atu fo i lo masina. Praise God. Awa e whaile li i mau malama e whaababau. Le fuko e kau mai malama. Amen. Aleluia. Amene. E whaababau whai mai. E uma fo i aso o lo whaanoa noa. Awa aka kuonge le o lai whaababau. E le isi se koe whaangongoa. Amen. Ma mea fia ma mea manguia. Melna e awai ona tatou ana i le atua. Whai mai. O lo unu u fo i ami o tonu i lato umalava. E whai mo lato le nuu e whaababau. Ma mea whaababau lava. Whai mai, o le tā tupu, o lau whaatoanga, o le ngaluenga a lima na whai mo uvi inga. O oe mau, o ngaluenga le tua, e iai lona fina ngalo mawalunga o loo iai, o oe mau, e whai mo ngavi inga. Amen. O ka koko ke pese inga o ngavi inga. Amen. Aleluia. Lei se mea mana o ele atu e iai tātou. Na o lona vi inga. Amen. Ili soa fo Isu. Amen. Le iei le taimi a sao? Yeah. One, two more. Okay. Oh, hallelujah. Ole nei taimi e manatua. E manatua lava nai tangata fo inai. Ua a fo i wo. Whai mai wha pia lato, ua ngalo lato. Lata utangata ngasanga. You know, e vivesi ama pisi isi alai. Nofo. Pole ma. It's going to be anxiety. And that's why I want to read. Yes, sanga, keep going. Yeah. So anima ya sanga. Salamo se lauto luiva. Tato, ile taimile nei. Le la amata tu le mena. O social media wa mata utia. Wa mata utia lava social media. Awa tato whana, wa tofu ma telefoni. Mato te tato te ilo le lava. E te le lava le awhaina. Wa loto malo losi fo ita maiti. Ile su wafa o ke riso. Wa loto malo losi fo ipe awha iatu iai. Ai le wha peo le a umai. Ile wha peo le a o te itai umai tu watu fo iei le lofo i lesi taimi. Le ala ufai tau. All you young people, anyone, all you young people that are on social media, and sometimes ngalo ya auto, or you don't know that social media, too much social media is not very good. Amen. So I'm going to read you. Social media, yes, you already pretty. Your mom and dad brought you into this world pretty and handsome. But I want to read Psalm 139. Hallelujah. O te vivi I atu ia te oe a wana whaia ue alai o na tautia maofo tele ai. O mea na e whaia, o mea mamana ia, o o matua i loa.
o matua do ya o mo fe but we pray for our children, our young people. Amen. Because they are stuck. Some of them are really stuck there. Amen. Because yes. the phone is, they see all these different colors. But in the name of Jesus, ole afionga le tu fai mai. Ile ililo lo tino yate. Ile ililo yate ulo tino. Le o fai ya ole o nga to tonu tamai le langi. Mateu te tatalo ila upuipuinga tamai le suwafa o ke rito. Pa iatu pa iane ia utangia le leo matua. Ia utangia le leo auntie ma uncle. Po aila e nofo ai po grandparents foi. Ta mama to te le ti apolo le sa we. O lana lava ngā ruenga sa we nga oi lo lato fia. Fale anganga. E nga oi lo lato fia o itapua inga. E nga oi lo lato fia o sita i matua. E nga oi mea uma. Ia male nau ia le lea onga. E saula vale le ti apolo nga oi. Ia o ke viso na sau ina ia sau. Tau ia uma ta mama to te tatalo. E fe so ani lea i matua. Male racinga o tamaiti nei taimi whainga tā. Ili si wafau ke viso ta ma tu te tatalo atu olo fangia whanau a Samoa. E ilawe taimi alae nanu mai matua alae tope atu le nanu ale whanau ta ia iloa le atu ai, ia iloa le va, ia iloa le ala. Awali tiro i mea olo whaia isi tamaiti. Ia whaalongo le taimi o ai i le malu ma matua. Taimi o lato rotu a fiafi. Taimi o lai tatalo mai le tinama le tama le atua. Ia langona o upu nā le atua. E tu i vai, tu i luma, e whaamala mala mai. O lato wala i nei taimi whaingatā. Tama o le mātou te talo o mātua grandparents. I le suwafa o ke riso. Amen. Amen. We have one more prayer. That's why I hurried them. Okay. Yeah, one more prayer. Fa umai tātou lai whai mai sau. Okay. Te fia te talo la mo sangasa i atunu ia whai mai o whaatau la tō whanau a leini me ai vi ele tua. Ile isaia le whaatase whai sumai fitu. O e wa tinga ina mai e mātiva o lo la tō sa ili se vai a ua le ai. Wa mātu tua la tō lau whai vai fia inu. O haole li o tali atu ia te ila tō. O haole atu o Israelu. O te le tu la fo ina o tau le suafa mana malo Yesu Keriso o maso fa longo tama I atunu ele o maso atunu nei o atunu mama o maso fa longo le tala o le aini me ai tama o lo tau sa ili ni me ai wa fa tau la so fa nau e fia mau ai ni tupe fa ye la so me ai tama o maso suina atu e feta lailo upu nei a fia pa iatu pa ifo aleluia o au fa malo lo ya te la so fo iatu ya te la so ni me o lo fi mana o mia o lau whanau tama whailoa ia te I lātou e le pupu lo au le suafa Yesu Keriso e su ina tuai lau upu nea fiafi o lau upu ia le mana o lau upu ia le whamalolonga au e te fefe au au te ia te oe au e te te pai au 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 lau tua o te whamalosia o e moni o te sosoani ia te oe e moni o te tauwhia o I lo ulima tau matau e ia le ami o ton o lau upolo ia le mana o lau upolo ia le whaamanuianga pe ona e fetalai e manuia le me awina atu ia lau upu le toi fo fua mai ai manuia le me te fina ngalo ia I suafa Yesu amen amen sau se fai atu asia tala lea sau fafitai nai tangata ia wa le vai le toi vala au mai o oli a fai o e whaafafonga mai po ai sesi o iloa oli po o mai o ia o lo avatu ia o mātou o lofa ia mamātou tālo sanga ia le manuia o le atua ia I lātou o whealo whani o le tinao whealo whani I māsani o na vala au mai o le au malili o isi ma outou uma o lo mau te māsani o tele le tō vala au mai ne te iwa tō whaapea e iei ta talo e whaapitoa lava I mātou lava ia I taimi mātou te ta talo ai e tau ai outou ia o le nei pō leo o tau atu e le ngalo outou ia iei le atua whaamalosi whaatulai ia ngale le atua ia te outou I so o se nuofuanga o lo o tō iai ai mai se nai tangata mātutua le nei afiafi o e uma o lo I tutonu o maota o tangata mātutua po maota ngase asi si atu ta mapa iatu pa iane pa ifo a au ia te I lātou u mia I lātou I loa lofa au fionga I lātou loto mamanatu ia whai lea I ti wai I lātou I taimi o whainga tāo leo langa nei ma ti ngā I le suwafau ke riso amen amen hallelujah praise God ia malo sau ia o le nā ua vi ia le atua high five
Lai tilo mai. Hai. Malo la vai au tau na te talo mai o ele. Ele na o ngā tau o tau fo i mare tau pāti patia mai o nei. O i mātou o tau ai mai le malo si o le tamai. Ta ile au tawhatafa ia le nā. O ngā luenga nā la tātou tamai. Vai a ma le nau le vala awina. O le mea na e alai o le nau i le vala awina. A e nau ai ai le peppers. Po le mea ma fai ai ona e soifua mai o la. E te fia tua le nā. E te fia tu le tae au e te fia alu. E wha pēnā la, ia wha whetai, wha malo. Anyway, ia malo lava ia auto, ia wha lalo loro atu. Ni te iwa mātou leo te tele atu tu lo. Ia alu mātou nganga lava ma le nau. Ia manu ia tele auto, sa alo me micho moile nei. O tala sanga se Yuli Puletiu atoa. I love you all in the name of Jesus. Mata iwa tulo tole au misi pati. Soifua ia. Soifua Samoa.
te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai no ua tu ai o te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai kolua tua o le atua fai vavenga e malolo ai e ua mafatia i avenga e amala aluma le fatua tua i lo sua fa o loa tua o le atua fai vavenga manatu o le tangata i whai ngofie pe a whatua tua i no sua wha o le tu i ngatu mea umau te popo le ai o loa tua ua ia lofa mama natu mai mea e whaingata i manatu o le tangata e whaingofie e a whatua tua i lo sua wha o le tuku i ngatu mea umau te popo le ai o loa tua ua ia lofa mama natu mai Loa tua o le atua fai vavenga e malolo ai e ua mafatia i avenga e awela aula le fatua tua i lo sua fa o loa tua o le atua fai vavenga Loa tua o le atua fai vavenga e malolo ai e ua mafatia i avenga e awela auma le fatua tua i lo sua fa o loa tua o le atua fai vavenga
Nai pespesenga whaleanganga mo tātou le nei pūwanga la fiafi te walunga tuele tautua nai tina. Ia pe o nei ele tātou porkalame o le te talo mo oe po le Brave for You o le nā porkalame mwhai o nei whaafonga iai i lunga o le tautua le Radio Samoa Sfulima i watolu amo. A wan lava foi ia mana onga le ngata foi lea o i la tau lo whapena no whaata o tolia ia pulu o tau whanga. A mai se foi ia o tonu so se mautanga se ngase ia pe ona maua me ili tātou porkalame o le te talo mo oe ina ia iai le whaamalo longa le tua ia mamoa se whaasilinga manosi mo oe ala lea i ngase pe ona tātou i ua ese nei vai teimi ua tātou iai le tele o le whaamai pe ona afia le lalolangi maa afia i tātou no winga na le se tātou alo whangalango tātou e tele mea tātou te whewa iai le ngata fo ile na o tele ia i tu ai ngā tunu o tātou mafuta whaatasi to tono le nei atunu ua tele fo i le tau mawha ma le mea ai ese ia o whapena ona tātou whaonga aina le nei vai teimi ia le ngata fo ile na ua kele fo i mo le fo mai pe o ngai ei kako saulea malanga vai Saulea malanga vai ko kiki kakova ai aku whaasingo mai se vai la aua se si o le tūlanga la le na o mafu ai ona tātou maua i ngase o le tino ua sa o ele kene se mo mua so onga ngumi le lalo langi o tūlanga la le napi ona iai tātou i le tele o le whaamai o le tele o le ngase ua afia i tātou ai loa lava foi ona i tanga look after ia lo tino ma lo soifua malolo ina le tūlanga le na o le a whapena ona maua ia ma umbi se teimi e tātou te soifua maolai pe ona uta ua le tele o le vaile wa sau le teimi le nei o tele whaale au ngā ina you know ia i lava niso i lātou e au ngā i le vai iei foi niso i lātou whapena ona tele le tupe alu ai le se onga mai ole mainle nao mengi o vai le ke kau ke va ai i lungo social media fuala au mar kelo le mea pauanga le mele manga o mior kupe au se upu i lo malo so i fua malo lo ina ole tali va ai lo fo mai e yengi so la ko e mau ai le fa silinga malo si mai vai nei ia ele umi e foi ni so ila toa manui ai pe afa pe fa maoni ona tanto feta ngofi ai ai afa pe wa fia se la wa kupe alu ai le se suinga mo fa tu ina e au te fa tawa na vai au te fa tawa nga fuala au o ko fa ka wa ngisi ya me esse me le fa tu nunga le fo mai o le fo mai nga onga maybe lima i le ongo kausanga ya onga i fa fo mai kanga ka dem fo mai ka karanga malama le ia tātou. Silinga tali seu, o le tātou porkalame le nei a fiafi, o le te talo mo o e fsoswani, mo le tātou seifua maloloina. Whaftai nei tina, ia, mo le whaatasi mai le tātou porkalame. Le ngata fo i leo le whaatau tai o le tātou porkalame, ia i le aso, ma le aso e pe o ne ieiva i aso te tasi lona aso Friday, ia, ma le tautua pe o ne iei ia. Tina ia Salome Mitso moe le ngata fo i lea, tina ia talo sanga se yuli pulitiu atoa, ia ma tuloto mata iva misi pati pe o ne iei le tātou porkalame ile nei fo ia fiafio lona aso Friday. Ia, anga leile atua ma pui ma la vea i nei tina, le toi tali wanti mauta malawa, ma ua fo i nei malo longo le nei po, ia wafufuanga ma fe au le aso hatai au. Wa o manatu, o le ata walunga tua ima le tātou porkalame, whaftai nei wo ma nei paanga, maiso le tātou atunu ulo ma o mali tātou porkalame, anga le leile atua i malo longo le nei a fiafi, leifo ile tu i fufuanga o mor fa ngora neva yaso ya mesele sauni nga lotu le aso sa tato to felo i le aso ngafua ile lofa malanga le leyo le tua fa mangalo se fa matalanga o le tauta mali tawine falo le tua fa mangalo mali to ona flight tato le ngafua ile lofa malanga le leyo le tua fa soifuya
Samoa og Mr. Cowboy Lenné. Far for funger med mig, mor, mig bær i Radio Samoa. Yeehaw!